ברוכים הבאים צו Spin the א Edge. גוטן מיינע פריינט, איך זיץ דא היינט מיט א חשוב'ע אינגערמאן, יעצט די reason פארוואס איך זיץ מיט אים, איך האב אים גערופן, איך האב אים גערופן ער זאל קומען צו לויפן, כ'וועל זאגן פארוואס, ווייל איך אזוי ווי יעדער איינער פון ענק וואס האט מסתמא א ביזנעס, איך גלייב אזוי, אדער וואס ארבעט פאר א ביזנעס, וואס פירט א ביזנעס, נישט קיין חילוק וואס דו טוסט, אבער אין ביזנעס איז דא א מושג וואס הייסט deal ן מיט זאכן. לאמיר עס רופן deal ן מיט זאכן. מיין קאפ פליעט, okay? און איך בין זיכער ס'איז דא נאך אנדערע צען מענטשן וואס הערן מיך יעצט אויס וואס קענען נאך הונדערט מענטשן וואס פליען אויכעט, okay? און ווען איך רעד פון פליען, פליען איז נישט קיין שלעכטע זאך, ס'איז א גוטע זאך. אבער אויף דעם איז דא מענטשן וואס מאכן סדר פון דיין קאפ. זייער simple. ס'איז דא companies וואס מאכן סדר פון דיין קאפ, ס'איז דא מענטשן consultants, און שפעטער איז דא נאך א זאך וואס מ'רעדט נישט אסאך פון דעם. קען זיין מ'רעדט יא פון דעם, אבער נישט גענוג. און לאמיר עס רופן, האסט א ביזנעס און גלייך די ערשטע זאך דו טוסט, איך דארף האבן א application. וואס מיינט application? Application מיינט א software, א website, אדער א, וויאזוי רופט מען עס? א CRM. א CRM. פארוואס? אז דיין ביזנעס זאל לויפן מסודר. Simple. זאלסט געדענקן אז משה גרוינעם גייט היינט קויפן חרוסת, דארפסטו אראפשרייבן וויפיל חרוסת cases ער קויפט, און ווען מען גייט עס deliver ן, און וויפיל ער צאלט, און צו האט ער שוין געצאלט, און שפעטער אויב ער צאלט נישט, צו אים נאכלויפן זאל צאלן, שיקן א אימעיל א שקויעך, אדער אדער קויף נאך פון אונז. די אלע זאכן דארפן זיין מסודר אין איין פלאץ. פארוואס זיצט מיך דא היינט מיט חיים? חיים טייטלבוים איז א איד וואס ער זיצט שוין כ'ווייס נישט וויפיל יאר, but ער design ט און ער ארבעט שוין א לאנגע צייט אין אויסשטעלן א סיסטעם וואס זאל פארן, לאמיר זאגן, לאמיר עס נישט רופן דווקא אטאמאטיש, אבער ער ער פרובירט איינצוימען די אידנטום, יא, די מענטש, אז ער זאל קענען זיין מסודר. יעצט פרעגסטו מיך וואס פארוואס ער, וואס איז עפעס אין זיין, ער איז ער, איך מיין ער האט אויסגעטראפן די solution וואס די פראבלעם וואס יעדער איינער האט, וויל איך וויל איך וויל איך מקדים זיין עפעס פאר איך גיי introduce ן חיים זאל רעדן פון וואס ער האט צו פארקויפן פאר די ציבור. ניין, אמת, ביסט גערעכט, נישט איך מיין ער איז נישט דא געקומען דא ראטעווען די מצב, אבער וואס יא, ער האט עפעס, ער האט מיך געזאגט אפאר וואכן צוריק, יא, איך האב ער האט מיך געבעטן מאכן א ad פאר אים, און ער האט מיר געזאגט okay, דו ווייסט, ס'אינטערעסאנט, איך זעה וואס דו טוסט, גערשי, מסתמא, ווי האסטו היינט גענומען מיין call? האב איך אים געזאגט, כ'האב כ'האב געענטפערט די phone. זאגט ער, יא, ניין, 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 דיין אפיס האט גענומען די call, און ווי האסטו געוואוסט ווען צו מיך call ן? ווי האסטו עס אפגעשריבן? כ'ווייס נישט, כ'געדענק נישט, כ'האב עס געשריבן, כ'האב געשיקט א message פאר דעם, א אימעיל פאר דער, און ער האט מיר דערמאנט א מינוט פארדעם אז יעצט דארף איך רעדן מיט אים. זאגט מיר, אה. וויפיל חברה אדער וויפיל applications אויפן וועג ביז ביסט אנגעקומען צו רעדן צו מיך האט געדויערט? כ'מיין וויפיל האב איך אים געזאגט? כ'ווייס, כ'האב די messaging system, כ'האב א אימעיל פון דא און א message פון דארט און א voicemail פון דארט. בקיצור, ס'איז א מישמאש, אין מיין קאפ איז צופארן און איך געדענק שוין נישט, אבער למעשה ווען די time ס'קומט אן האב איך שוין גע waste ט אזויפיל צייט. Okay, האב איך שוין געענדיגט רעדן פון דעם. חיים, קודם כל א גוטן שכוח פארן ארויפקומען. שכוח. שכוח פארן ראטעווען די מצב. איך וויל דיך פרעגן, קענסטו זאגן פאר די עולם וויפיל געלט זיי waste ן אויף די יעצטיגע systems וואס מען האט אין א רעגולער ביזנעס, לאמיר עס רופן א accounting ביזנעס? So פאר מ'רעדט אפילו פון waste ן געלט, קודם וויפיל applications נוצט מען בכלל? אה. So מענטשן זיצן געווענליך אויף, קענען זיצן אויף אזויפיל מינע platforms ווען זיי deal ן מיט clients, יא. קענען זיצן פון booking צו ס'זאל זיין scheduling, צו ס'זאל זיין invoicing, communication, emails, phones calls, אלעס ווערט, אלעס זיצט אין אנדערע פלעצער, און נאכדעם איז דא מענטשן וואס דארפן האלטן חשבון, איינמאל מ'האט שוין יא באקומען די client, ווי האלט איך מיט אים, ווי שטייט ער, so מענטשן זיצן, דא מענטשן נוצן spreadsheets, דאס איז נאך די spreadsheets, יא, איך קען די גרינגסטע וועג וואס מענטשן הייבן אן, מען לייגט אריין, מען מאכט א Google Sheet, מען עפנט אויף columns מיט tabs, און מען share ט מיט יעדעם איינעם און ס'ווערט צופלויגן, אבער דאס איז און נאך פאר מען רעדט אריין וויפיל ס'קאסט. Okay. יעצט. לאמיר רעדן פון דעם, טאקע, וויפיל systems איז דא, לאמיר אויסרעכענען די systems, אויב זאל וויסן. So, א מענטש, יעדער פארשטייט זיך יעדע אינדוסטרי איז אנדערש, אבער. Accounting. אין accounting, so איך קען נישט ממש יעדעם איינעם זאגן פונקטליך ווייל accounting האט אויך זאכן וואס איך קום נישט אריין דארט און איך touch נישט, ווען ס'קומט צו די taxes מיט די זאכן, אבער נאכדעם איז דא, זיי דארפן האבן א סיסטעם ווי זיי לייגן אריין די קודם כל זיי האבן א phone system, זיי האבן א פלאץ ווי אויב מען האט זיי טעקסט און WhatsApp האבן זיי נאך די זאך, האבן זיי אויך א platform ווי אויב זיי האבן נאך users, זיי האבן נאך מענטשן וואס ארבעטן פאר זיי. איך רעד בכלל אויך דאס יעצט דערמאנט WhatsApp, יא ס'איז דא אסאך מענטשן וואס ווילן נישט דארפן צוקומען צו WhatsApp, ס'איז ס'נישט ס'נישט אזא לאמיר זאגן ס'נישט אזוי אז יעדע פילטער יעדע יעדע ביזנעס יעדע פילטער לאזט אדורך די סיסטעם. און ס'דא אידן אינגעלייט זאגן זיי גייען אראפ אינגאנצן זיי ווילן נישט האבן צו טון מיט וואטסעפפ אבער למעשה ביזנעסעס קומען צו צו וואטסעפפ א גאנצע צייט סאו לאמיר הערן. סאו דאס איז א זאך וואס זייער אסאך מענטשן קומען צו טאקע צו אונז וואס זיי ווילן האבן וואטסעפפ דזשאסט צו קענען קאמיוניקעיטן מיט זייערע קלייענטס אבער זיי ווילן נישט האבן קיין וואטסעפפ זיי ווילן נישט האבן קיין סטעטוס זיי ווילן נישט האבן גארנישט. און די זעלבע צייט איז אויך דא מענטשן אפילו זיי האבן נישט קיין פראבלעם מיט וואטסעפפ אבער זענען זיי לימיטעד צו וואטסעפפ קען מען נאר האבן אויף איין phone, זיי דארפן האבן פאר אלע ארבעטערס א עקסטערע account. און לאמיר רעדן פון phone אויכעט, דארף מען האבן די phone? דאס איז אויך א שאלה מענטשן צו דארפן האבן א smartphone צו נישט. Exactly, יא. So, און נאכדעם לאמיר צוריק גיין ווייטער וואסערע סיסטעם זיי נוצן, נאכדעם האבן זיי וואס נוצן QuickBooks, זיי דארפן האבן פאר זיי צו קענען בילן, די וואס זיי קענען באשטעלן צאלן זיי פאר א booking system צו זיי קענען באשטעלן, schedule ן, און נאכדעם אויך יעדער מענטש, ער האט שוין באצאלט נאכנישט באצאלט, האב איך שוין געפיילט זיינע books אדער נאכנישט געפיילט זיינע books, בין איך שוין צו, ס'דא זייער אסאך זאכן, ער וויל האלטן חשבון מיט יעדע קליינט, ווי האלט ער מיט דעם, ער האט מיך שוין אריינגעשיקט די papers, נאכנישט אריינגעשיקט, איך דארף עס בעטן פון אים, ער דארף חתמ'נען, נאכדעם איז דא נאך א זאך, איך דארף, יענער דארף agree ען אז איך זאל טון פאר אים די books, so געווענליך שיקט ער ארויס אן agreement, א contract, אן agreement, א דאק, נוצט ער שוין ווייטער DocuSign פאר דעם, DocuSign, אה. אדער אזא מין זאך. מ'האט אפגעמאכט לחיים אז מ'גייט מאכן א קלארע חשבון פאר די עולם, פונקטליך וויפיל געלט, אויב מ'קען, וויפיל, ביז ווי ווייט מ'קען גיין, וויפיל געלט א מענטש spend ט average א חודש אויף די אלע applications, אין א average ביזנעס רעד איך. יא, נאכדעם איז דא accountants וואס זיי זענען געמאכט מער פאר אסאך accounts און זיי מאכן זייער גרינג פאר מענטשן צו קענען אויפסיינען מיט זיי, זיי שיקן ארויס א form, פיל אויס די אלע זאכן און זיי צאלן פאר דעם נאך ווייטער, JotForm, ס'איז דא אנדערע, קען צאלן פאר דעם עקסטער. 35 דאלער א חודש פער user. חוץ פון די fact אז ס'קאסט פער user פאר יעדע פאר יעדע account, ליגט עס אבער אריינגעלייגט אין אן אנדערע platform. דאס גייט דאס גייט יעצט אריין אין א עקסטערע platform. So יעצט אויב ער וויל האבן חשבון, so דער יענקל, ער האט מיר געשיקט א form, ער האט מיר גראדע געשיקט אויך די credit card information, איך דארף זען ווי האט עס געלייגט, ווי דאס יא, ווי קען ער געשיקט א voicemail מיט עס אדער האט מיר געלאזט א א טעקסט. אדער א WhatsApp אדער א אימעיל. און נאכדעם, מיין emails זיץ איך עקסטער אויך אויף Gmail, אדער אדער Google Workspace אדער Outlook. G Suite יא. און און נאכדעם האט ער אלעס, און ווי האלט איך מיט דעם מענטש, האט ער א Google Sheet ווי ער האלט אלעס חשבון. So, און יעצט ווי ווי א Google Sheet. ווי שטעלט מען צוזאם, ווי שטעלט מען יעצט צוזאם די אלע זאכן צוזאמען, דאס איז דאס איז א challenge וואס זייער אסאך ביזנעסעס האבן. So, די קאנצעפט פון CRMs בכלל איז א איז א זאך וואס ס'איז נישט קיין נישט קיין זאך וואס איך האב discovered. ס'איז נישט קיין נייע זאך. ס'איז א זאך דא Zoho, ס'דא HubSpot, ס'דא אסאך. Zendesk. ס'דא אסאך, אלעס איז Zendesk איז מער א particular זאך but ס'איז דא, און ווען ס'קומט צו CRM איז דא די גרויסע but ווען ס'קומט צו דארטן די די פראבלעם מיט די אלע רוב פון די אלע CRMs איינס אז ס'איז מורא'דיג complicated. יא. מענטשן זיצן א מענטש גייט ארויף דארטן ס'איז דא זיי שטעלן צו זיי זיי try ען זיך צו cover ן די גאנצע וועלט זיי ווילן דיך זיי ווילן דיך try ען צו כאפן יעדעם איינעם שטעלן זיי צו מורא'דיגע bunch און ס'ווערט מורא'דיג complicated צו קענען אויפסעטן. איך האב געעפנט דריי אזעלכע applications, כ'האב עס גלייך, איך געדענק נישט איך האב עס פארמאכט צו נישט פארמאכט, ס'איז נאך א פראבלעם, okay נו ווייטער. Okay, דאס איז okay, דאס איז נאכנישט יעצט, און די נעקסטע זאך איז, אז any פון די אלע platforms געווענליך, פאר דו הייבסט נאר אן, הונדערט דאלער פאר דעם פאר יעדע פער user, נאך אויב לייגסטו דאס, אה נאך פופציג דאלער, לייגסטו דאס נאך צוואנציג דאלער, נאך דרייסיג דאלער, און וויפיל מענטשן האבן שוין גערעדט, מיך שוין געזאגט, זיי האבן אנגעהויבן מיט HubSpot, זיי האבן געמיינט זיי קומען אריין דארטן סתם זיי דארפן די זאך, און ביי די end האבן זיך געטראפן okay דאס מוז איך אויך האבן, otherwise איך גיי נישט יעצט איך האב אפגעשריבן דא, איך האב אפגעשריבן וויפיל געלט, כ'מיין איך בין אנגעקומען, לאמיר גיין דורך די אלע applications, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא א company average לאמיר זאגן האט זיבן users יא, okay ווייסט דריי users, אבער זיבן users, לאמיר זאגן זיבן users, ווייל די מענטשן וואס איך רעד מיט יא האבן האבן at least צען חברה, און זיי דארפן געבן access פאר יעדעם איינעם צו קענען access ן די CRM פאר די sales, פאר די leads, פאר שפעטער invoicing, צו נעמען payments, ער איז אויפן גאס, זיין plumber, ער שיקט ארויס זיין plumber אויפן גאס, יא, האט ער זיבן plumbers לאמיר זאגן, איך ווייס, יעדע איינער פון זיי דארף האבן access, יא? Okay, so, גייט מען אדורך. און חוץ פון דעם אויך ווי האלטן חשבון, ווי מען האלט, ווי מען האלט, די progress, exactly. So, יעצט אזוי, די bills, פון דעם אליינס, בשעת אונז רעדן מען ווערט זיך שוין confused פון הערן וואס איך האב צו זאגן דא. So, לאמיר נעמען א second, לאמיר נאך א break, א second, חברה, שטעלטס אפ א second, איך ווייס, אונז האלט מיר שוין ניין מינוט אין די segment דא. איז וויל איך וויל איך ענק זאגן, ס'איז גארנישט געשען, איך בין אויך געווען confused אנהייב, אבער איך זאג דיר צו, איינמאל, איך איך מ'טאר נישט צוזאגן, די תורה לאזט נישט אזוי ממש אריינגיין צוזאגן, אבער איינמאל מ'זיצט מיט חיים, מיט זיין team, וועסטו זען אז וואס דיין גאנצע confusion וואס דו האסט געהאט, איז שוין נישט מער confusing. דו דארפסט גארנישט וויסן. דו דארפסט נאר וויסן איין זאך, דו ווילסט זיין מסודר צו נישט, הבא לטהר מסייעין אותו. דא זאגט דער חיים קלוגער, וועגן דעם רופט ער די נאמען קלוגער. כ'מיין אז מ'גייט נישט פרעגן פארוואס זיי געבן די נאמען קלוגער, אבער נישט דאס איז נישט קיין פאדקעסט דאס, דאס איז פשוט informational. מ'האט געפילט א need אז די עולם דארף עס האבן, און כ'האב געזאגט פאר חיים קום ארויף לאמיר רעדן פון דעם, זאגט ער כ'ווייס נישט, כ'בין נישט אזוי, זאגט ער חיים קום ארויף די עולם דארף דאס האבן, ווייסט וויפיל ביזנעסעס איך deal מיט אליינס וואס מענטשן וואס וואס זענען צופלויגן, מ'קען מ'קען נישט צוקומען. נאכדערצו ביי אונז אידן, אונז האבן דאך זייער גוטע קעפ. א מענטש קומט אויף א idea ער גייט אויפקומען די נעקסטע Amazon, און ער האלט אן idea ער ווייסט שוין וויאזוי צו בויען ער טראכט און ער מאכט און ער טוט, פארוואס זענען ווי, לאמיר זאגן ברוך השם ס'גייט אים, אבער ער די ערשטע זאך הייבט ער אן עפענט אויף א spreadsheet א יעדע client קומט אריין לייגט אים ארויף ער האט געמארקט און ער זאגט פאר זיין ארבעטער פאר זיין secretary מאך sure צו איבערשרייבן די note און מארגן קומט ער ווי האסט עס געשריבן ווען האסט עס געשריבן אוי איך האב איך האב עס דארטן געהאט אריינגעלייגט און א צווייטער salesman האט געזאגט אז דאס הייסט איך האב דארט געשריבן און ס'ווערט מורא'דיג צומישט און צוחישט ווי מ'האלט ווי מ'האלט track אויף יעדעם איינעם notes אויף יעדע client יעדער מענטש ווי מ'האלט ער האט שוין באצאלט נאכנישט באצאלט און חוץ פון דעם האסט שוין גע followed up מיט אים אויך שפעטער און די רגע מ'הייבט אן צו רעדן צו בויען א סיסטעם, נא, custom software איז שוין like די, מ'רעדט דא פון custom software, די הייבט זיך אן דארטן פופציג, זיבעציג, הונדערט טויזנט דאלער, מענטשן ווילן דאך נישט צאלן די געלט. so דאס איז די מעלה פון א CRM, נאך דערצו וואס אונז try מיר צו געבן דא איז א זאך וואס אונז האבן נישט קיין one, אונז האבן נישט אזויווי like איין platform one size fits all, אונז האבן א סיסטעם וואס איז designed אנצוקומען צו דיר, און זעצט מען זיך אראפ פארשטיין וואס דו זוכסט, און געווענליך זעסטו אויף דיין dashboard ממש וואס דו ווילסט זען, דו גייסט נישט זען קיין אנדערע זאכן, און די best part איז אז אלעס וואס אונז קען מיר דיך offer ן איז אין איין פלאץ, און ס'איז מיט די automations אונז קען מען בויען behind the scenes, אונז קען מען אפילו מאכן אז א מענטש לאמיר זאגן ער האלט שוין ער האט שוין יענער געזאגט ער איז גרייט צו גיין ווייטער, גיבסט א לייג אריין, זיצט אויף דיין pipeline, דו לייגסט אריין ער איז גרייט צו גיין ווייטער, א invoice ווערט געשיקט, אדער די secretary באקומט א אימעיל, מ'דארף care נעמען פון דעם, ס'איז מ'קען מאכן די automations, און אונז קען מען עס בויען פאר אונז פון די developer זייט, אז ס'זאל זיין מורא'דיג מורא'דיג sophisticated, אז די user ער דארף נישט גארנישט טון, ער ווייסט איין זאך, אז ער דארף נאר דרוקן איך האב געטון דאס און דאס, אדער ער קען זען ווי איך האלט. יא, לאמיר זאגן א שול, א גבאי, יא, האט מיט עליות, מען קויפט עליות, טאקע אזוי, ס'קומט אריין, און יא א אינגערמאן האט געקויפט עליות, אדער צוגעזאגט חי דאלער נאך די מי שבירך'ס, יא, שרייבט מען אראפ איר, יעצט ער דארף גיין, ער האט דאך טאקע די pins אויף די צעטל, און ער גייט אריין רייז שבת, און שפעטער נאך שבת דארף מאכן א חשבון וויפיל מענטשן האבן צוגעזאגט פארוואס און וויפיל ער האט צוגעזאגט, און און די אלע זאכן זאגט ער אז ער קען מאכן אויטאמאטיש אז ס'זאל שיקן א אימעיל אדער א בריוו אפילו, כ'ווייס נישט. קענסט אפשר מאכן יא. ס'זאל שיקן א בריוו א שכוח און דו האסט געצאלט אזוי און אזויפיל מיט א receipt ס'זאל קומען אויטאמאטיש צו דיך זאלסט געדענקן. און אויב איינער פארגעסט צו באצאלן באקומט ער automatically reminder. א reminder יא exactly און און אויב די נעקסטע יאר די זעלבע צייט ביי די דאס האסטו האסטו צוגעזאגט חי דאלער ווייל דיין באבע'ס יארצייט דערמאנט דיך ס'איז דיין באבע'ס יארצייט אפשר מאכסטו עס נאכאמאל so אויטאמאטיש באקומסטו אלעס די זעלבע זאך. יעצט לאמיר דורכגיין, כ'האב פריער, כ'האב נישט געוואלט אוועקפארן פון track, און אונז האבן דא, גראדע אין די room זיצט נישט נאר אונז צוויי, זיצט דא נאך א איד דא וואס איז א partner, איז איז א חלק פון די סיסטעם, און ער גייט אונז העלפן מאכן זיכער אז אונז שטייען מיר אויף track, okay? זייער גוט. okay, איז אזוי, קודם כל, די ערשטע זאך וואס א מענטש האט איז G Suite, okay? ס'איז Google. אדער G Suite אדער Microsoft Suite. Microsoft Suite, יא, emails, די simple emails, און ס'קאסט, איך. מ'קען Google Sheets אויך שוין אריינגעלייגט, יא. exactly. איך צאל יעצט פאר איין user צאל איך 19 דאלאר א חודש, יא? דאס איך ווייס שוין פון דעם. און איך זאג נישט, מ'קען נישט האבן איין user, מ'דארף האבן צוויי. איך האב פאר מיך, איך האב פאר דיך, איך האב פאר יענעם, איך האב פאר גרוינעם, יעדער איינעם עט עט. ווייל פאר די הייבט אן צו וואקסן זעהט זיך שוין מיט זעקס זיבן users. exactly. so ס'קאסט at least 200 דאלער א חודש, easy. און דו כאפסט נישט. ס'פארט אדורך א חודש. יא, okay, יא. שפעטער DocuSign, מ'גערעדט פריער פון חתמ'נען א contract, okay? האסט א, ביסט א sales agent, ביסט א, איך וויל, איך וויל נישט דורכלויפן 10 משלים, איך וויל כאפן דריי משלים. א real estate agent, האט מען גערעדט פון א שול, האט מען גערעדט פון א accountant, okay? לאמיר רעדן א real estate agent. האסט יעצט א customer, דו דארפסט מאכן זיכער אז ער בלייבט דיין customer, אז ווען ער פארקויפט, agreement. agreement, אז יעצט בין איך דיין sales agent, און וועלכע הויז ס'קומט דורך דיך, גייט דורך מיך, און איך בין דיין ממונה אויף דעם. מאכסטו א contract, שיקסט אריין דיין account, וויאזוי שיקסטו אריין? שיקסט אריין דורך א אימעיל? יא, אדער איז דא DocuSign, מענטשן צאלן פאר דעם היינט שווערע געלטער. איך האב געזען איינעם וואס האט, וואס ער האט נישט געכאפט אפילו, ער האט עפעס דריי users, ווייל פאר יעדע agent געט ער 40 דאלער פער user. ס'איז אסאך געלט. זייער א bunch געלט, יא. ס'איז אסאך געלט. 120 דאלער. okay, so איך רעד נישט פון די מענטשן וואס האבן זיבן users אויף דעם, okay, ס'קומט אויס 280 דאלער א חודש. okay, next. שפעטער איז דא task apps. Monday, Asana, SoonSign האב איך יעצט געהערט, איינער האט מיר געזאגט, כ'האב געזען, ס'איז גארנישט, ס'איז זייער ביליג זאגט ער מיך, ס'איז 10 דאלער א חודש, אבער ס'איז 10 דאלער פער user, קודם כל. יא, פארשטייט זיך זאגט ער מיך, אוודאי פער user. און דאס איז אויך נאר צו קענען זען וואס דו ווילסט, אז דו ווילסט עפעס טון מער, עפעס מער advanced, exactly, יא. איז שוין 35 דאלער user. איך וויל ס'זאל מיך דערמאנען, זאל מיך געבן א call אינדערפרי, גערשי, גערשי האסט א customer היינט, פארשטייסט? עס קאסט מיך נאך 15 דאלער צו צולייגן די feature. so מיין point איז, 100%, יא, ער גייט דיך offer ן זייער א similar structure וואלט איך געזאגט, אבער ס'איז איין פלאץ, ס'איז איין זאך, און דו דארפסט עס צאלן פער user. דאס איז די מעלה, האט מיר געזאגט, חיים זאגט מיך די גאנצע צייט, איך געדענק דורך די call איך האב געהאט מיט דיך, גערשי, מוזט פארשטיין נאך עפעס, סטאפ, סטאפ א סעקאנד, איך ווייס די אלעס קאסט געלט, אבער פער יוזער, דו כאפסט נישט וואס די מעלה פון דעם איז, דארפסט נישט צאלן פער יוזער דא, ס'איז איין נאמבער, דו צאלסט איין פרייז, און ס'איז נישט קיין גרויסע געלטער בכלל, מ'קען זאגן וויפיל געלט עס קאסט בערך, דו ווייסט שוין בערך? סאו מ'רעדט, ס'הייבט זיך אן ביי סעווענטי ניין דאלערס א מאנט. סעווענטי ניין דאלערס א מאנט! דאס איז די סטארטינג פרייז. און דו האסט אלעס, דו האסט אלעס אין דעם. ס'איז אסאך מער קאמפלעקס, ס'איז, בקיצור. אונז האמיר א קלייענט וואס ער איז מורא'דיג מורא'דיג קאמפליקעיטעד וואס מ'האט אים אריינגעלייגט דארטן. נו. כמעט א זאך וואס כמעט אזוי, ער האט עלימינעיטעד בערך ניין אדער צען אנדערע סאפטוועירס, ער האלט ביי טו ניינטי סעווען א מאנט. ער האט עלימינעיטעד ניין סאפטוועירס. סא ניין אנדערע סאפטוועירס, ער האט געצאלט אן עווערידזש ביטווין צוואנציג און דרייסיג פערציג דאלער א חודש פער פער אקאונט פער און טיעם. אונז האמיר דא א חשבון, איך האב עס אפגעשריבן פאר מיך אין פראנט פון מיך, אונז האמיר א חשבון וויפיל ס'גייט אויסקומען, וויפיל דער מענטש האט מסתמא געצאלט, ער האט עלימינעיטעד ניין אזעלכע פראגרעמס, איך האלט יעצט אינמיטן ליסטן, איך געב א מגילה, א מגילה, איך האב נאכנישט געענדיגט, אקעי, קעלענדי, די עולם קען קעלענדי, יא? ס'דא היינט קעלענדי, ס'דא נאך אפליקעישאנס וואס פאר אפוינטמענטס, דו ביסט א טעראפיסט, יא? אפילו א רב וואס נעמט אויף מענטשן, אקעי? דו דארפסט מאכן אפוינטמענטס, מען קען נישט, מען קען מיך קאלן דינסטאג פון איינס ביז ביז פיר נאכמיטאג, יא, יעצט האב איך א אפוינטמענט, דארף יעצט רעדן צו דעם יונגערמאן, צו דער איד, דער משפחה, א נצרך, איז דא א משפחה נצרך, דארף רעדן מיט זיי יעצט, דריי אזייגער נאכמיטאג, מאך א קאל מיט זיי, ווי לייגסטו עס אריין? איז דא א אטאמאטישן סיסטעם וואס לייגט דיך אריין א קעלענדער, ס'קאסט דיך צוואנציג דאלער א חודש פער יוזער, די גבאי דארף האבן עקסעס און די רב דארף האבן עקסעס, און נאך צוויי גבאים, סאו ס'איז אויך נאך א זאך, אקעי, פאון סיסטעם, ס'איז עווערידזש, פאון סיסטעם האט ער ווער ווער וואסערע ביזנעס האט נישט קיין פאון סיסטעם? עקזעקטלי, יעדער האט א פאון סיסטעם, און די פאון סיסטעם רעדט נישט, ס'איז דא א האטליין סיסטעם יא? אקעי, ס'איז נישט קיין, עצם דאס וואלט איך געזאגט, איך וויל נישט אריינגיין אין האטליין סיסטעם יעצט, דאס איז א אנדערע אנדערע פרשה אינגאנצן. ניין, געווענליך יעדע קאמפאני האט א IVR. IVR, איך האב א IVR, יא. דריק איינס, פאר סעילס דריק צוויי, פאר דעם דריק דריי, הונדערט פראצענט. איז א דעי פלען אז ווילסט נאך געבן אביסל אינפארמעישן, דריק נומער פיר. למשל אן עדזש, די נייעס סיסטעם, יא, איך האב מיך געטראפן אז איך האב געמיינט אקעי איך גיי זאגן די נייעס יעדן טאג און ס'וועט זיין סימפל, איך טרעף מיך יעצט, אקעי א מינוט, איך בעט מענטשן זאלן מיך קאלן זאגן פידבעק, ווי זאל איך לייגן די פידבעק? זאל אלעס קומען איינס, ס'ווערט א גאנצע מישמאש, איך ווייס נישט, ער לאזט מיר פידבעק, שפעטער מאך איך א רעפעל, איך האב געמאכט אפאר רעפעלס איז שוין דא, מענטשן האבן געקענט געווינען געוויסע פראדאקטס פון קאמפאניס, און אויך, מען דארף זאגן געוויסע ווערטער, און איך דארף געדענקען ווער האט געקאלט פאר וועמען, און שפעטער פידבעק, איינער זאגט מיך, גערשי איך האלט זאלסט נישט זאגן די נייעס מיט א גרינע העמד, זאג מיט א ווייסע העמד, כ'רעד סתם פידבעק, יא? און ס'גייט אריין אין די זעלבע אין די זעלבע באקס, אקעי, און שפעטער האב איך אימעילס, און האב איך האב איך וואס נאך האב איך, איך האב יא, און איך נוץ אויך, איך לאז מענטשן מיך שיקן מעסעדזש אויף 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 טעקסט, אויף וואויסמעילס, אויף וואטסעפפ, אויף כל כל מיני מינס, און איך וויל נישט האבן קיין עקסעס צו דעם, איך דארף, איך לאז די סעקערטערי טון האבן עקסעס צו דעם, אבער ס'באדערט מיך אלעמאל ווייל איך קען נישט וויסן וואס יענער האט געשיקט א מעסעדזש, איך דארף אלעמאל פרעגן קאלן, סאו האט יענער געשיקט א מעסעדזש, וואס האט יענער געזאגט? סאו איך וויל קענען האבן עקסעס צו איין פלאץ, זאל זיין כשר אויכעט, דעטס איט. יא. סאו יעצט אזוי, פאון סיסטעמס, IVR קאסט מיך פופציג דאלער א חודש, איך ווייס, יא, און פער יוזער. סאו קאסט הונדערט דאלער בערך פאר מיך. רוב מענטשן וואס האבן מער ווי יוזערס קאסט דרײַ הונדערט פֿופֿציק צו פֿיר הונדערט דאלער א חודש פאר די IVR סיסטעם. נישט נאר די IVR, ס'איז דו האסט א געהעריגע סיסטעם, דו ווילסט זיין א סעקטער זאל קענען ארויסקאלן אריינקאלן באקומען קאלס, יא, באקומען קאלס. עקסטענשאנס אלע שעה'ן. און אויב דו ביסט אויב דו ביסט ביזי, ביסט פארנומען, יא, לאמיר זאגן, איך גיי, לאמיר אוועקגיין א סעקונד פון דא. היינט האט מיר חיים געזאגט א מורא'דיגע זאך, איך האב נישט געכאפט אפילו. רוב קאמפאניס היינט זענען אדווערטייזד אויף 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 גוגל. סאושעל מידיע. סאושעל מידיע יא. גוגל איז א א א איז די ערשטע וואלט איך געזאגט איינע פון די ערשטע, נישט די ערשטע, איינע פון די ערשטע סערטשעס וואס זענען געווען אוועילעבל. ווען א מענטש זאגט איך זוך א ספרים סטאר ווי קען איך עס טרעפן? געב עס א גוגל. יא ס'איז געווען עס איז די שפראך פון די וועלט. אקעי. יעצט די די היינט האט גוגל צוגעלייגט ריוויוס. מענטשן שרייבן ארויף ריוויוס. האסט א לאמיר זאגן האסט א פלאמינג קאמפאני אקעי. און צו ביסט א גוטע פלאמער צו נישט. ווי שרייבט מען אריין צו ביסט א גוטע פלאמער צו נישט? אויף די ריוויוס. יא, ריוויוס איז א זאך וואס פארט היינט. יעצט, אינטערעסאנטע זאך, חיים האט מיר היינט געזאגט, איך זוך א נאמבער פון לאמיר זאגן פון די פלאמער קאמפאני, איך זוך עס, איך שרייב עס אריין, און איך גיי אריין אין די קאמפיוטער און איך שרייב אריין בום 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 די פלאמער פון פון משה, און די סעקונד איך האב אריינגעלייגט די פלאמער פון משה האב איך געדרוקט אויף די נאמבער צו צו זען די נאמבער. יעצט, משה וויל וויסן ווער האט אים געזוכט. פארשטייסט? ווי איז יענער אנגעקומען? וויאזוי ווייסט יענער פון מיר? יא, עקזעקטלי. סאו דאס איז נאך א זאך וואס ער האט. און און די מעלה פון דעם, איך זאג דיך יעצט אלע די פיטשערס, דו דארפסט ניטאמאל אנקומען צו די אלע פלעצער, דו דארפסט נישט האבן קיין עקסעס צו די אינטערנעט בכלל אויף די אויף די אופן. איין זאך, קלוגער, דעטס אלל יו ניד, איין זאך, און דאס איז די מורא'דיגע מעלה פון דעם. אקעי, יעצט איז דא איינער האט מיר געזאגט וועגן ס'איז דא שחרית, ס'איז דא מוסף, און ס'איז דא קידוש. ס'איז דא א אפליקעישאן וואס הייסט מוסף. מוסף איז איך איז פארשטייסט זיי צאלן מיך נישט צו זאגן דאס אבער איך פארקערט איך דענאונס אלע די סיסטעם יעצט דו כאפסט איך זאג זיי נישט גיי נישט קיין מוסף מוסף צו דאווענען שבת לאז די מוסף פאר א צווייטן די מוסף לאז פאר די גוים סאו בקיצור מוסף איז א שעירד אימעיל אפליקעישן וואס איז קענסט מסביר זיין אביסל וואס ס'איז? סאו מוסף איז געמאכט אז א מענטש באקומט א אימעיל ער האט א טיעם און ער באקומט די אימעיל ביי זיך אין זיין אינבאקס ער ווייסט דאך אבער נישט ער האט עפעס א קוועשן פון זיין דיזיינער דארף ער דארף. קאנפירמען אדער אפראוון אדער איך ווייס וואס, סאו אנשטאט צו פארווארדן די אימעיל און יענער זאל מיך צוריק ריפלייען און און איך דארף האפן אז די יוזער זאל נישט באקומען קיין ריספאנס, האבן זיי א זאך אז זיי זענען בילט אין אין דיין אימעיל אינבאקס אז דו קענסט עדדן דיין טיעם מעמבער, און דו קענסט שלום ווייסט יא יענקל וואס האלטסטו צו דעם וואס זאגסטו צו דעם אפראוו נישט אפראוו און ס'בלייבט אלעס אין איין קאנווערסעישאן און אויב און דו קענסט ווייטער ריפלייען צו די יוזער אן דעם וואס ער זאל אפילו זען אז עפעס איז געווען דא א קאנווערסעישאן אין די אינטערנעל טיעם. דאס איז מוסף און דאס און פארשטייט זיך זיי טשארדזשן פאר דעם דרייסיג דאלער. דרייסיג דאלער פער יוזער? פער יוזער אוודאי יא אוודאי. ווער טשארדזשט נישט פער יוזער? עס קומט אויס 210 דאלער א חודש אויב ס'איז זיבן יוזערס. סאו די די מעלה פון קלוגער, די אינבאקס וואס אונז האמיר געבויט איז אז דו קענסט האבן, דו קענסט דיך אימעזשינען עני עני טייפ אוו טייפ אוו קאמיוניקעישאן וואס מ'קען האבן מיט א, ס'זאל זיין טעקסט מעסעדזשעס, וואטסעפפ, קאלס, אימעילס, ס'דא מענטשן וואס האבן אנדערע פלעטפארמס, פעקס מאשינס. ס'דא מענטשן וואס האבן די אלע סאושעל מידיע פלעטפארמס זיי באקומען. יא, מען רעדט פון, מען גייט באלד רעדן פון סאושעל מידיע, ס'איז זייער אינטערעסאנט. ס'איז א חשוב'ע נקודה ווייל ווייל ס'איז נישט חשוב ווייל די עולם וויל נישט האבן צוטון מיט דעם, איך וויל אויך נישט האבן צוטון מיט דעם, איך זאג דיך שוין קלאר חיים, איך וויל נישט האבן צוטון מיט סאושעל מידיע, אבער איך ווייס אז די ניד פון מיין ביזנעס און רוב זאכן וואס איך טו היינט איז סאושעל מידיע שפילט א גרויסע חלק אין דעם, און אסאך מענטשן קענען רילעיטן צו די. ס'דא צוויי חלקים אין סאושעל מידיע, ס'דא די חלק פון פאוסטן און ס'דא די חלק וואס מענטשן ריטשן אוט. איך האב א פראפייל אין א סערטען פלעטפארם זיי ריטשן אוט צו דיך. סאו וואס געשענט איז אז געווענליכע מענטש, איך רעד פון דעם. איז דא א געווענליכע מענטש דארף האבן אלע עפפס און נאך דערצו אונז חסידישע אידן זאלן זיך טרייען צו האבן נאר דאס די פליפ די כשר'ע פליפ פאון. סאו וואס וואס קען מען טון האבן מיר האבן מיר געמאכט א סיסטעם ווי אלעס קומט אריין אין איין באקס, איין אינבאקס, ס'הייסט א יוניפייד אינבאקס, און אויב אונז קען מען און געווענליך לינקט ווערט געלינקט אלע אויב יענער האט מיך געטשעט פון טעקסט און מיך געשיקט אויך א וואטסעפפ און אויך האט מיך אויך געקאלט זעה איך זעה איך אז ס'איז די זעלבע מענטש און אויב איך שיק אים ארויס מארגן א אימעיל זעה איך די אימעיל ווייטער אינסייד און א חלק פון דעם קענסטו אינטערנעלי מיט דיין טיעם טשעטן וואס דו זאגסט אויף דעם מענטש עני קוועשן עניטינג מ'קען טעגן יענעם סאו ס'מאכט אז אנשטאט צו האבן 17 אנדערע עפפס און און דזשאגלען און פארלירן די קאלס די טעקסט און נישט וויסן פרעגן יענעם פרעגן דיין סעקרעטערי ווי האסטו געלייגט יענץ ווי האסטו געלייגט דאס האסטו מיר געענטפערט האסט מיר נאכנישט געענטפערט אבער וואס איז די בעסטע זאך ער געט א גיי אריין ער זעט יענקל האט אזוי יענקל האט געענטפערט אזויפיל אזויפיל אזוי זייגער אזוי געענטפערט און און ס'איז האט און די מעלה פון דעם איז אויך דו קענסט ארויסקומען פון דעם קענסט ווען דו קאלסט ארויס קענסטו רייט עוועי ס'איז קלין ס'איז נישט מורא'דיג קלין די מעלה פון די סיסטעם איז אז דו קענסט ארויף לייגן אז די סקרין וואלט געווען די בעסטע די מעלה פון די סיסטעם איז עס איז א מורא'דיגע קלוגע סיסטעם און און וואס אונז האמיר איז פארשטייט זיך דא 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 קענסטו זען א באנטש זאכן ווייל יעצט איז די אקאונט פארשטייט זיך האב איך געלאזט אלעס אפן אבער דאס איז א פייפליין פאר עקזעמפל אקעי יא סאו דאס דא האמיר עס איין איין אקאונט סאו דאס קען מען זען דא דאס איז די לאמיר נעמען די מאוס יא די נאמבער אקעי סאו דא קענסטו זען אז די מען קען ער קען דא גיין וואטסעפפ אימעיל אדער דא דא קען ארויפקומען נאך אסאך אנדערע מיני קאמיוניקעישאנס אויב ער אינטעגרעיט מיט אלע אנדערע ער קען ארויסשיקן דא מען קען זען צו עס האט זיך געעפנט א אפערטוניטי מיינט צו זאגן ווען מען וויל האלטן חשבון א מענטש איז אריינגעקומען איך וויל איך וויל דיך באשטעלן פאר דעם און דעם עס קומט ער ווערט א אפערטוניטי און דו קענסט אים יעצט טראגן אפערטוניטי מיינט א פאטענשאל קאסטומער א פאטענשאל קלייענט יא און נאכדעם ער האט זיך אינטערעסירט אין דיין פראדאקט אזוי ווי דו קענסט זען דא יעצט האבן מיר דא אסאך סטעידזשעס מען קען עס אריינלייגן ווי מען האלט מיט יעדע זאך, נאו שאו, יא ארויפגעקומען נישט ארויפגעקומען, און דו קענסט נעמען די מענטש און אים זאגן אקעי ער האלט דא, א CRM סיסטעם, א געהעריגע פול פלעדזש CRM סיסטעם, אזוי ווי טרעלא. יא, און די מעלה פון דעם איז, איינמאל ער גייט דא, ער גייט דארטן, אונז קען מען בויען גאנצע אוטאמעישאנס, וואס זאל געשען, זאל באקומען א אימעיל נאטיפיקעישאן, מען זאל עס אסיינען, עס זאל ווערן אנאסיינד, די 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 חברה מאן זאל זען, די טיעם מעמבער זאל זען, די מענטש זאל פאר סעילס מענטשן איז עס זייער וויכטיג דאס, פאר סעילס מענטשן. פאר סעילס סופארט, מענטשן וואס זוכן צו האלטן חשבון אויף יעדע טיקעט, און דו קענסט אריינגיין אין יעדע דיעל זען ווי ס'האלט און צו ס'איז דא געלט, נאוטס אויף יעדע פעימענט. איך דארף ענק דערמאנען, טעסק, קענסט אריינלייגן א טעסק, דו ווילסט אריינלייגן א טעסק מיט דעם מענטש. ער טשארדזשט נישט פער יוזער, דו קענסט אריינלייגן הונדערט יוזערס דא. דאס איז די מעלה פון עס, אז אונז האבן נישט קיין, די זאך פון טשארדזשן נאך דרייסיג דאלער פער יוזער, דאס מאכט דעם מענטש, ער קען נישט וואקסן ווייל ער האט ווייטער די מיינדסעט. דו האסט א קאמפאני מיט פופצן ארבעטער אינדרויסן, פופצן סעילס מענטשן, דו קענסט יעדע איינעם געבן א יוזער, דו דארפסט נישט צאלן פער יוזער, ווייסט די מעלה פון דעם איז? דו כאפסט, ניין, דו ענעלייזט, טראכט אריין א סעקאנד. ווייסט ווי אידיש געלט דו וועיסט אויף די אלע אפליקעישאנס? לאמיר נישט אריינגיין אפילו דארטן. אקעי, סאו לאמיר צוריק גיין ווי מיר האלטן. איך וויל איך וויל ווייל ווייל רוב עולם וואס הערט אונז יעצט אויס אויכעט איז זייער וויכטיג צו זאגן איך וויל ענק מסביר זיין א נקודה דא. איך האב יעצט געהערט מיט חיים דא. אקעי, סאו איך גיי צוריק גיין אביסל א סטעפ אביסל צוריק. מען האט געהאלטן מיטן אויסרעכענען וויפיל געלט דו ספענדסט שוין יא. איך גיי עס געבן א נאמבער. איך האב אויסגערעכנט מיט חיים דא, מ'איז געזעצן דא. איך גיי דורכגיין נאך אפליקעישאנס אבער א סך הכל פון איבער 20,000 דאלער א יאר נאר צו רענטן סאפטוועיר. איך בין געגאנגען איזי דא, 21 דאלער, 21,600 דאלער א יאר קומט עס אויס בערך א חודש, א יאר, וואס דו ספענדסט מען רעדט פון 2000 דאלער א חודש, 18 הונדערט דאלער, 1800 צו 2000 דאלער א חודש וואס דו ספענדסט. יא, א געווענליכע ביזנעס, א אוועקגעשטעלטע ביזנעס קען ספענדן אפילו מער ווי דעם. יא, א אוועקגעשטעלטע ביזנעס מער ווי דעם, exactly. איך אויך, איך איך זאג דיך צו, איך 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 האב יעצט מורא ארויסצוגיין יעצט אינדרויסן צו טשעקן מיינע books מיט מיין accounting, ער גייט מיך אנשרייען. איך האב נישט קיין אהנונג, איך זאג אסאך מאל מענטש כאפט נישט וויפיל געלט די ביזנעס ספענדט אויף נארישקייטן, דו רענטסט software, software וואס דו נוצט פון איינעם אנדערש, און ס'איז נישט customized פאר דיך, ס'איז אפשר יא customized פאר דיך, אבער נישט ממש פאר דיך. so דא האסטו קלוגער, ס'קאסט דיך א fraction פון די פרייז, ס'איז א joke וויפיל ס'קאסט, נישט אוועקצומאכן זיין דאס, אבער ס'איז א joke חיים, די פרייז איז א joke, כ'ווייס נישט וואס דו טשארדזשסט אזוי ווייניג, אבער בעצם די point אריינצוגיין איז אז דו דארפסט מסדר זיין דיין קאפ. אפשר די עולם וויל קען מען ארויפגיין די פרייז, אז זיי ווילן קען מען צופאר זיי. ער איז מסכים זאגט ער, קענסט לאזן, קענסט אריינקאלן, קלוגע software automatically אויסרעכענען צו ס'מאכט sense לויט דיין קאמפאני. יעצט קען מען מאכן א form א survey ווער ס'וויל צאלן מער זאל מאכן א donation, קען מען אין די סיסטעם קען איך געבן מאכן donations. קען איך donations יא יא. רגע דו קענסט מאכן charity campaigns? איך בין נישט אויסגעשטעלט פאר דעם but אונז האמיר אזא donation א גאנצע און די זאך איז technically charity איז אזוי ווי א געהעריגע store איך פארקויף דיך א product ס'הייסט גראדע א charity product, so אונז האמיר א געהעריגע built in store, דו קענסט בויען א גאנצע store אין אונזער סיסטעם, כ'מיין אונז האמיר דא די, און ס'איז אפשר כדאי אפשר אריינצוגיין אין די זאכן וואס מ'קען אלס בויען, חוץ די typical CRM וואס אונז האמיר דא אלס, אונז האמיר דא א membership course, אונז האמיר צו ס'זאל זיין, ווייסט ס'איז דא א זאך, מענטשן ווייסן ניטאמאל, ס'איז דא מענטשן וואס נוצן צאלן צו קענען ברענדן זייער, זיי ווילן ארויסשיקן links, נו. און זיי ווילן מאכן אזעלכע קליינע ס'דא די, איך דענק נישט די קאמפאני Bitly מיין איך הייסט עס, נו, און וואס קענסט טוט עס? מאכן אזא דיין דיין domain slash מיט א די website למשל. א website וואס ארויסלייגן, וואס קענען טרעקן יעדע link ווי. סופר סתם forward slash מזוזות. אונז האבן א built in זאך דו קענסט בויען אין דיך, דו קענסט עס טראגן, דו ווילסט למשל מענטשן זאלן גיין straight צו דיין store צו די product, דו ווילסט אבער נישט שיקן די גאנצע לאנגע URL, שיקסט אים איין קליינע link, דו האסט א ביסט affiliated ווילסט אים שיקן נאר איין קליינע link, קענסט אים שיקן צו אונז האבן א built in. יא נו built in נו. א built in זאך אז דו קענסט ס'הייסט רידירעקטן URLs קענסט אריינלייגן קאנעקטן דיין domain און לאמיר זאגן דיין abc dot com קענסט יעצט מאכן וואס דו ווילסט מיט abc dot com slash וואס דו ווילסט און ס'זאל אנקומען ווי דו ווילסט. so ס'איז דא מענטשן ס'איז גראדע א סארט וואס מענטשן צאלן פאר דעם געלט ס'איז א זאך וואס ס'קען קאסטן אויך 30 דאלער א חודש פאר די זאכן. so מיין question איז אזוי איך קען א אינגערמאן וואס ער פארקויפט זילבערנע כלים אויף WhatsApp. אדער אויף text message, שטייסט? דאס טוט ער, און מענטשן באשטעלן אויף אים, ער שיקט א picture פון די credit card אדער אויף אימעיל, און אזוי, און איך טראכט ביי מיך, א מינוט, וויאזוי געדענקט ער וועמען, כ'מיין, וויאזוי האלט ער track? וואס איז געשען? האבן אזא סיסטעם ווי דא, יעדע יעדע WhatsApp conversation איז א actually opportunity, און ער זעט פונקטליך ווי ער האלט. ער זעט וויפיל געלט יענער איז outstanding balance, וויפיל האט ער שוין באצאלט, און ער קען אים שיקן א reminder, און ער קען אים שיקן, ער קען אפילו האבן זיין גאנצע catalog inside אויך און שיקן פון דארט, און אינטעגרעיט מיט מורא'דיג גוט מיט WhatsApp. און די בעסטע part איז, אז דארפסט נישט האבן די WhatsApp app. אז דו ווילסט בלייבן מיט די WhatsApp app קענסטו אויך בלייבן, דאס איז אויך נאך א זאך וואס האבן מיר געזען, זייער אסאך דא companies וואס זיי טוען די זעלבע זאך, אונז האבן מיר מיט WhatsApp טאקע, וואס דו קענסט, זיי נעמען איבער דיין WhatsApp און דו קענסט עס האבן אויף זייער סיסטעם. זייער אסאך מענטשן ווילן האבן ליב צו ווייטער צו קענען פאוסטן status אדער זיי ווילן קענען ווייטער האבן זייער אייגענע זיי ווילן ס'דא certain limitations ווען דו גיבסט אויף דיין WhatsApp פאר די פאר די WhatsApp סיסטעם API. אונז האבן א זאך אויב איינער וויל API מיינט אז ס'איז דו קענסט נישט האבן דאס געהעריג אויף די אויף א tablet אדער אויף די device ס'איז ווערט ס'ווערט אינטעגרעיטעד אין די ביזנעס. ס'ווערט אין די cloud ווערט אריין דיין phone number גייט אריין אין די cloud ערגעץ און דו קענסט גארנישט טון מיט די phone number דו קענסט נאר ווייטער מעסעדזשן אויף זייער platform. די איינע פון די זאכן וואס אונז קען מיר טון איז, וואס איך איך האב נאכנישט געזען any אנדערע platform וואס מען זאל קענען, בלייבן מיט דיין WhatsApp number, קענסט ווייטער שיקן פאוסטן status, קענסט ווייטער מאכן calls, זאכן וואס זייער אסאך limitations וואס רעגולער WhatsApp platforms האבן נישט, קענסטו יא, plus און דו קענסט געהעריג מיט די סיסטעם כאילו ס'איז א געהעריגע integrated מיט די סיסטעם. למשל איך האב א איך האב איינער וואס איז איינגעשטעלט ביי מיך וואס יענער פאוסט און יענער שיקט און ער מאכט און דרייט, איך האב נישט קיין access צו WhatsApp, איך וויל נישט האבן קיין access צו מיין WhatsApp טאקע אזוי, כ'דארף עס נישט האבן, איך וויל עס נישט האבן, ס'מאכט משוגע, ס'דרייט א קאפ. אבער דאס איז היינט די communications פאר רוב ביזנעסעס, מ'קען נישט אוועקמאכן, איך ווייס מענטשן גייען טראכטן, רעד נישט פון WhatsApp, לאז אפ, ס'איז נישט כשר, ס'איז טאקע נישט כשר און וועגן דעם טו איך עס נישט און וועגן דעם וויל איך עס נישט האבן, און דאס איז די reason פארוואס אונז זעמיר דא, אונז זעמיר דא טאקע דאס, צו נעמען דעם מענטש וואס ער וויל דאך נישט האבן די WhatsApp, ער וויל קענען בלייבן מיט א כשר'ע phone, און ער וויל קענען אבער ווייטער, ער דארף דאך קענען קאמיוניקעיטן, ער וויל קענען ווייטער געבן פאר זיין טיעם זאלן ווייטער קענען ענטפערן, ווייל מענטשן קומען דארטן אן, האסט א געהעריגע כשר'ע platform ווי דו גייסט ארויף, אלעס איז דארטן, דיינע emails, אלעס קומט דארטן אן, ס'איז איין פלאץ, און די בעסטע part איז אז דו דארפסט, חוץ פון די געלט, לאמיר שוין דו האסט גערעדט אזוי אסאך פון די געלט, וואס מען שפארט זיך און שפארט זיך, ס'איז אלעס אמת, אבער דו, ס'איז די peace of mind, ס'איז peace of mind, דו זיצט אויף איין פלאץ און דו זעסט וואס גייט פאר, אלעס אין איין פלאץ, און דו ביסט, עס איז משוגע קלאר. יעדע זאך, דו קענסט אריינגיין, דו קענסט אריין, ס'איז א געהעריגע פאון סיסטעם, קענסט ארויסקאלן, קענסט האבן אפילו ווייסט א קלייניקייט, ס'איז א פראגראם פאר א קאמפאני, ס'איז א פראגראם פאר א קאמפאני. סעילס פיפל דארפן ארויסקאלן, האבן זיי א סקריפט, וויאזוי זיי קאלן, היי מיין נעם איז דאס, אונז האבן א זאך דו קענסט אריינלייגן פרי-פאפולעיטן א סקריפט וואס זאל זיין דיינעמיק פאר יעדע קאסטומער. פאר דעם מענטש, דו ווייסט דער מענטש, ס'דא ברוך וואס ער איז א שווערע קאסטומער, ווען ער קאלט פרעגט ער 26 קשיות און ער קויפט נישט, סאו קומט ארויף גלייך די סקריפט, ברוך דו ווילסט היינט קויפן צו נישט? דאס קען מען מאכן. קאל מיך נישט. דאס די סקריפט קומט ארויף אויטאמאטיש. די פוינט איז די. און נאכדעם פון די פאון, ווייל דו ביסט אויפן פאון קענסטו אויך אויף די קאמפיוטער, קענסט האבן אויף די קאמפיוטער, קענסט האבן א דעסקטאפ פאון, קענסט האבן אויף א עפפ, האבן מיר זייער א שיינע עפפ אויך פאר ווער ס'האט יא דעווייס, און דו קענסט מאכן אז ווען ווייל יענער רעדט נאך און דו רעדסט אויפן פאון קענסטו אריינלייגן נאוטס, קענסט אים אריינלייגן א סערטען קעלענדער, קענסט אים רייט אוועי שיקן א אינוואויס לינק. און זיי זענען מורא'דיג גוט אינטעגרעיטעד, ס'איז זייער א וויכטיגע זאך אויך, מענטשן נוצן סטרייפ, מענטשן נוצן בכלל פעימענט פראסעסינג, מ'נוצט זייער אסאך און דאס איז נאך א פלאץ ווי מענטשן זיצן, אונז אונז נעמען נישט איבער סטרייפ, אבער אונז אינטעגרעיט מיר מורא'דיג גוט מיט סטרייפ, אויף אזוי ווייט, איינמאל דו האסט אויפגעסעט סטרייפ, דארפסטו קענסטו דעליטן דיין לאגין, קענסט אלעס טון, קענסט זען דארטן יעדע מענטש האט באצאלט, ווען האט ער באצאלט, וויפיל האט ער באצאלט, וואס איז זיין קרעדיט קארד אינפארמעישן, קענסט שיקן לינקס פון דארטן, אלעס וואס דו האסט אין די דעשבארד פון סטרייפ האבן מיר עס וויטין אונזער סיסטעם, און די בעסטע פארט איז, אונז האבן אפילו סעטינגס וואס סטרייפ האט נישט, האבן מיר עס יא. כ'האב א עקזעמפל, איך האב נאכנישט, קען זיין אז יא ביי נאו שוין דא, די לעצטע מאל וואס איך האב געטשעקט, א מענטש וויל טשארדזשן פון זיינע קלייענטס די פראסעסינג פי, די דריי פיר פראצענט, מיין סיסטעם געט דיך די זאך, דו קענסט זיך ענעיבלען, און ס'שיקט מיר די אינוואויס און יענער זעט אויב ער צאלט, אדער באצאלט ער מיט א בענק אקאונט, דאס איז די רעג. אויטאמאטיש? וואס זאגסטו? ס'איז אויטאמאטיש. איך סטראגל מיט דעם יעדן טאג. אוודאי אזוי, מענטשן איך וויל צאלן קרעדיט קארד, אוודאי אזוי. האסט דאך געזען. און דאס איז א זאך וואס קענסט מאכן אטאמאטיש, יענער זאגט צאל קרעדיט קארד, געזונטערהייט, קענסט אפילו ארויפלייגן פינף פערסענט, זאג אים מיך קאסט עס פינף פערסענט, וועסט דאך מאכן צוויי פערסענט פאר דיך אין טאש. פאר געוויסע קאסטומערס קענסטו מאכן געוויסע זאכן אדער ס'איז נישט ממש. מ'קען, דו קענסט יעדע קאסטומער ענעיבלען צו דאס ווילסט עס ווילסט יא ארויסצולייגן אדער נישט. דאס. אבער בעצם, אקעי, סאו איך וויל אביסל צוברעקלען דאס אביסל אויף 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 אביסל, מ'האט גערעדט אסאך טערקיש יעצט, רוב מענטשן וואס הערן אונז אויס, איך, נאכאמאל, אונז רעדן נישט דא צו קיין בחורים, אונז רעדן מיר דא צו ביזנעס לייט, אקעי? זייער וויכטיג צו געדענקען, די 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 סעגמענט דא איז צו מענטשן וואס גייען אריין אין ביזנעס, זענען אין ביזנעס שוין יארן לאנג און ווילן אביסל מסדר זיין זייער מח אויף די ביזנעס. איך מיין אז יעדער איינער וואס איז אין ביזנעס ווייסט ווייסט אביסל וואס מען רעדט אין די, הונדערט פראצענט. מען זיצט צווישן פלעטפארמס, צווישן עפפס, און מען צאלט און מען, יא, מייקראסאפט טיעמס מיט, ווער ס'געדענקט סקייפ, איך ווייס נישט וואס סקייפ האט זיך פארמאכט למעשה, סקייפ האט זיך פארמאכט, אמאל פלעגט מען זאגן א ווידיאו קאל, רוב מענטשן היינט, ווייסט מען זיצט אין א קאנפערענס, ער זיצט אין שווייץ, יענער זיצט אין ארץ ישראל, ער איז אין לאנדאן, און און מען רעדט, מען רעדט יעצט, מען דיסקאסט יעצט א מורא'דיגע חשוב'ע מעמד וואס גייט פארקומען, און מען גייט יעצט א עווענט פלענען לאמיר זאגן, און מען זיצט אויף סקייפ. סאו, האט ער מיר געזאגט, אויך דיין סיסטעם האט אויך אזא זאך, אזא אפשען, אז ס'איז אלעס אין איין פלאץ, ס'נעמט די נאוטס, האסטו געזאגט עפעס? יא יא. יא, ס'נעמט די נאוטס פונעם מיטינג, און ס'שרייבט עס אריין, און ער געדענקט שוין ווער מ'האט גערעדט פון, און די קאסטומערס מיט אלעס. סאו אונז האבן נישט, אונז האבן נישט קיין אייגענע מיטינג פלאטפארם, אונז אינטעגרעיט מיר זייער גוט מיט גוגל מיט, מיט זום, אבער די סקעזשולינג ליגט אין אונז. די סקעזשולינג, איך רעד פון, איך רעד פון, איך וואלט געוואלט צוקומען צו סקעזשולינג. נאך א זאך, יעצט איך האב געוואלט פרעגן, אסאך מענטשן האבן געפרעגט די קוועשאן, די שאלה, אויפן טעלעפאן, יעצט איך ווייס למשל אז ס'דא אינגעלייט וואס האבן, ווילן נישט בכלל, ווילן אפילו נישט קוקן אויף די קאמפיוטער, איז דא א מעגליכקייט אז א מענטש זאל קענען נוצן קלוגער אן קיין קאמפיוטער? סאו, ס'איז דא זאכן וואס יא, ס'איז דא זאכן וואס נישט, סאו, אונז קען מיר אויפסעטן זאכן, אונז האמיר יעצט געהאט א מענטש גראדע וואס האט אונז געבעטן ער דארף א סערטן פיטשער, וואס די פיטשער גייט בכלל נישט דארפן, ער גייט בכלל נישט דארפן אריינלאגן אין ערגעץ נישט, ס'איז זאכן, איך האב געגעבן אפילו די זאך, ער האט א וועבסייט, אויף די וועבסייט וויל ער האבן א טשעטבאט, וואס די טשעטבאט זאל קענען, מענטשן זאלן קענען פרעגן קשיות, באשטעלן פילע זאכן, נישט טון עקשועל זאכן, און די זאכן זאל אריינגיין, ער האט א POS סיסטעם, ס'זאל אריינגיין סטרעיט אהין, פוינט אוו סעיל, און ס'גייט סטרעיט אהין, סאו דער מענטש עקטשעלי ער גייט, ער האט דא אויפגעסעט א סיסטעם וואס איז מיט, אונז האמיר זייער, זיי זענען זייער אינטעגרעיטעד מיט AI, יא יעדער איינער רעדט פון AI, אוודאי אונזער פלעטפארם נישט איך האב נישט דערמאנט קיין ווארט פון AI פאר א ריזען, איך וועל זאגן באלד פארוואס, אבער לאמיר קודם צוקומען צו די פוינט. סאו דער מענטש האט, יעצט האבן מיר אים געגעבן א זאך גראדע ביליגער ווי אונז האבן פריער גערעדט, טאקע ווייל איך דארף אזא פלעינע זאך, און זאכן האבן זיך גענומען פארן אויף אוטא פיילעט, זייט ער האט עס אריינגעלייגט, זאגט מענטשן באשטעלן דארטן, און ס'איז, ער קען זען ער באקומט אזא א טעקסט מעסעדזש יעדעס מאל ס'קומט אריין א סעיל, סאו ער זאגט מיר זייט ער האט ארויפגעלייגט דאס, ער האט עס געדארפט אויסלעשן, ס'סטאפט נישט צו באכענען, ס'איז א גוישע מארקעט, דארטן די עולם זיצט אויף די וועבסייט דארטן, און ס'סטאפט נישט צו באכענען די עולם, סאו ער האט געטון א זאך דא, ער דארף נישט האבן קיין עקסעס, ער דארף גארנישט זען, ער האט סך הכל אריינגעלייגט אריינגעלייגט אין זיין וועבסייט א טשעטבאט. ס'מאכט נישט קיין מיסטעיקס? סאו אוואדע אונז האמיר סערטען זאכן וואס האבן עס אויסגעשטעלט אז אונזער AI איז זייער קלוג צו וויסן ווען ער איז קלאר מיט זיך צו גיין ווייטער אדער ווען האט ער א ספק, און ווען ער האט א ספק גייט ער צו די אונער שיקט אים א טעקסט. וואס דארף מען טון אין די פאל, און אונז קען מען דאס מסדר זיין אז ס'זאל זיין, פארשטייט זיך דאס איז מער קאסטום, יענער האט עס נישט געלאזט אזוי ווייט, יענער געהאט מער זייער זייער סטרעיט פארווערד זאכן, ניין ער האט פארקויפט זאכן וואס איז א סערטען פאר א סערטען אינדוסטרי, א פראדוקט, אהא, סאו סאו אקעי, סאו סאו איך האב געוואלט פריער צוברעקלען פאר די עולם אביסל מער סימפל, און איך מאך א סך הכל וואס מ'האט יעצט געשמועסט דא, פאר דעם וואס טונט אריין אביסל שפעטער אין די זאך, און מ'האלט יעצט 35 מינוט אין אונזער סעגמענט, האבן מיר דורכגעשמועסט זייער וויכטיגע ענינים, אונז האבן געשמועסט קודם כל וועגן ס'דא א מושג אז א מענטש האט עטליעסט 19 אדער 17 אדער 9 אדער 8 אדער אפילו 3 אפליקעישאנס וואס איז א וועיסט פון געלט, ממש. איך האב געהאט די שבת א מעשה, נישט שבת, ס'געווען פאר שבת, שבת רעדט מען נישט קיין ביזנעס, ס'געווען ממש פאר שבת, פרייטאג, פרייטאג נאכמיטאג, איך טרעף א חבר מיינער, ער זאגט מיר דו ביסט קלוגער, ער זאגט מיר, ער פרעגט מיך אויס אביסל, ער זאגט מיר נע איך דארף עס נישט, איך בין די אולד טיימער, איך האב נאר אימעיל, דעטס איט. און זאג איך וואו, אקעי קוק עס אן, די איינער וואס איז נאר דאס, איז שוין, איך גיי נישט יעצט איך ווייס נישט, צאלן 120 דאלער א חודש, און ער צאלט דאך טאקע פאר גארנישט. ער האט נאר אימעיל זאגט ער. און נאכדעם גיב איך אים א פרעג, ווייל שיין, דו האסט א פאון סיסטעם אויך? זאגט ער מיר יא, ער צאלט פון, ער צאלט דארטן הונדערט דאלער פאר ער האט פיר יוזערס פון נאך פון, אה, זאג איך אים, איך גיי נישט ווייטער רעכענען וואס איז געווען נאך חצות, איך זוך נישט צו גיין ווייטער יעצט, איך זוך נישט צו מאכן קיין סעיל, באט. זשאסט לעווי די זאלסט וויסן, דו האסט נישט נאר קיין אימעיל. דו האסט נישט נאר אימעיל, דו צאלסט שוין נאך הונדערט דאלער א חודש דזשאסט פאר דעם, באט און איך הייס מארגן, מארגן גייט ער מיר זאגן, יא דארפסט פארשטיין, ער זאגט מיר אויך, איך רעד מיט אים נאך פינף מינוט, איך האב נאכנישט געהאט גערעדט מיט אים נאכדעם, באט איך רעד מיט אים נאך פינף מינוט גייט געוואר ווערן, יא דאקיסאן דארף ער דאך אויך האבן, ער שיקט דאך ארויף זייער, באט ער האט נישט געכאפט, ווייל דאס איז, ווייל דאס איז א זאך וואס זיין יוזער ארבעטער נוצט, ער נוצט עס נישט, ער כאפט ניטאמאל אז ער צאלט, און זיין בוקקיפער זאגט אים אלעס איז גוט, סאו ער ווייסט ניטאמאל, באט געווענליך זייער רוב ביזנעסער פון פאר פארקויפט נאר די בעיסיקס דארף שוין אנהייבן. בקיצור, חיים, דאס איז א טיפיקעל מעשה וואס אונז אידן ווייסט מען שוין, מען קומט אריין צו דיר אינדערהיים, כ'קען דיך געבן א גלאז, כ'קען דיך געבן א קאווע? ניין, ס'גוט, איך דארף נישט קיין קאווע, ס'גוט. גארנישט, אביסל צובייסן, טועם זיין, אך, דאס איז, איך בין גוט, מסודר, צוויי מינוט, גארנישט, נו, מען רעדט, מען גייט אהיים, וואסער? געסט אים א גלאז וואסער, נעמט ער עס שוין. זאגט ער, ווייסט, אפשר קען איך טועם זיין, מאכן א מזונות און אויך, הייבט אן צולייגן נאך זאכן. דאס איז די מעשה מיט דיין ביזנעס, איך ווייס דו האסט נאר אימעיל, איך ווייס, איך ווייס, אבער למעשה טרעפסט דיך אז דו נעמסט, האסט אינוואויסינג סיסטעמס, דו האסט א סקעדזשולער, דו כאפסט אפילו נישט, דו כאפסט ניטאמאל, דו פארגעסט אז דו צאלסט שוין פאר אפליקעישאן קעלענדי וואס מאכט דיך דיין אפוינטמענטס, און דו צאלסט אויכעט פאר א אינגערמאן ער זאל דיך זאגן ווען ס'קומט א אימעיל. אדער א גוי, איך ווייס נישט, מענטשן היינט הייערן היינט אין פאקיסטאן אדער אין אינדיע הייערט מען טיעמס פון מענטשן וואס טוען די אלע זאכן וואס קלוגער קען טון פאר 79 דאלער א חודש. סאו מיין פוינט איז אז אז די די ס'איז ס'איז קלייניקייטן אבער ס'איז גרויסע זאכן וואס ליגט ביהיינד די סינס. שפעטער האסטו ספרעדשיטס, יא, מייקראסאפט, גייסט אריין אין עקסעל, הייבסט אן, קענסט היינט געט קורסעס אויף עקסעל, און רוב ביזנעסעס נעמען די קורסעס, עס צאלט אסאך געלט, מען שיקט אריין פינף ארבעטער, גיי נעם א קורס אין עקסעל, איך דארף אז דו זאלסט מיך בויען פינף סיסטעמס צו געדענקן פאר ווען איך פארקויף שיך מיט זאקן מיט הויזן, צו וויסן פאר יעדער מיין ווער געקויפט וויפיל הויזנס, און דו שרייבסט אראפ יעדע זאך, אז דא איז אפוינטמענטס פון א טעראפיסט, די אלע זאכן. איך זאג נאך מער, איך האב געהאט איינער וואס איז געקומען צו מיר, נישט יעצט, שוין א שטיק צייט צוריק, ער ער טוט רענטעלס. ער האט אזעלכע, וואס הייסט רענטל? רענטל אזוי ווי עירביענבי, באט מער פאר שבתים, מער נישט קיין, נישט אין די גוישע, היימישע זאכן, ער האט אפאר הייזקעלעך, ער וויל בויען א גאנצע סיסטעם ווי מענטשן זאלן קענען באשטעלן אליינס, אויף א טעקסט מעסעדזש סיסטעם, און אזא גאנצע זאך, און ער איז געווען, ער זאגט מיר איך האב א בודזשעט פון 35 טויזנט דאלער צו אינוועסטן א געהעריגע סיסטעם זאל קענען זען אלע זיינע רענטל ווי ס'האלט און ווי מען באשטעלט, און איך טראכט צו מיר, איך זאג אים דעמאלטס 35 טויזנט דאלער, איך מיין עגעין, קאסטום? אפשר אפילו הונדערט. איך בין נאו קוועשן. באט אזא זאך, טאקע איך גיי נישט זאגן אז מיין סיסטעם איז דיזיינט פאר דעם, אבער מיט אביסל קאסטומייזעישאנס, ס'גייט אים נישט קאסטן קיין, גייט אים נישט, ער גייט נישט באקומען גאנץ בחינם, איך מיין איך האב דעוועלאפערס, מען דארף זיצן און דעוועלאפן, אבער מ'רעדט מ'רעדט נישט פון קיין פינף טויזנט דאלער אויך נישט, און דער מענטש האט באקומען אלעס וואס ער האט געדארפט און אפגעטשעקט, פינף און דרייסיג טויזנט דאלער אונטער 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 פינף. אונטער פינף טויזנט דאלער, און ער צאלט פארשטייט זיך און דארטן האט ער אלעס. אלעס פארשטייט זיך דאס איז שוין מיטגעקומען זאכן וואס ער האט נישט געחלומט ער גייט דארפן האבן, ער האט שוין באקומען די גאנצע פעימענט וואס ווערט געפראסעסט יעדע יעדע איינער באשטעלט, ליגט שוין אינעווייניג אטאמאטיש ווייל ס'ליגט שוין אריינגעלייגט אין מיין סיסטעם, ער דארף ארויסשיקן ער דארף ארויסשיקן א אימעילס די אלע אוטאמעטיק אימעילס די רימיינדערס, ער דארף ארויסשיקן די נומבער שלאס, די נומבער שלאס ווייל יעדע הויז האט דאך א אנדערע נומבער שלאס, וויאזוי ווייס איך ווער ס'איז וואס? מיין סיסטעם איז דעזיינט צו קענען טון אזעלכע זאכן וואס איז נישט דווקא וויטין די, כ'בין נישט קיין טיפיקעל סעילס כ'ווייס וואס, כ'האב אפילו אזא מין זאך. כ'האב דאס אויך, אונז קען מען דאס אויך דיזיינען. פאר האטעלס, פאר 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 טשעק אין טשעק אוט, קלינען די רום, נישט קלינען די רום, ארויסגיין, ער האט דארטן א פאון סיסטעם שוין אריינגעלייגט אז מענטשן קענען אים קאלן באשטעלן, ער האט איינער וואס הייבט אויף די קאלס, ער האט א טעקסט מעסעדזש סיסטעם מ'קען אוטאמעטיקלי באשטעלן, און דער מענטש. ער האט געבויט א גאנצע טעקסט מעסעדזש סיסטעם וואס דו וואלסט געחלומט ווי איינער האט אפילו ער זאגט מיר א קלייענט האט אים אמאל געפרעגט וויאזוי קען זיין אז דיין ארבעטער זיצן א גאנצע טאג אויף דעם סיסטעם זיי ענטפערן רייט עוועי א גאנצע טאג ווער שרייבט דארטן אזוי שנעל? ער האט נישט געכאפט אז ס'איז א געהעריגע ס'איז א פולי ס'איז מיט AI און ס'איז א געהעריגע AI וואס איז געטרעינט און דעזיינט פאר זיין ביזנעס, ער ענטפערט פארשטייט זיך נאר וואס ער דארף, ער ענטפערט נישט קיין אנדערע זאך, און און ס'איז און ס'איז מורא'דיג עפישענט ווייל די AI קען טון היינט, קען באשטעלן, בוקן, טון גאנצעטע זאכן וואס אונז קען מען זיך נישט חלומ'ן אז מ'קען אז מ'קען אלס טון, אוודאי ס'איז נישט אזוי נישט קיין דרוק פון א באטן און ס'איז געשען, אבער מ'דארף עס גוט דעזיינען, אבער איינמאל ס'איז גוט פארשטייט דעזיינט. זיך, מ'דארף זיצן און מ'דארף אויסרעכענען וואס דו דארפסט האבן, און קלוגער קען אים דערפון עס דעזיינען פאר דיר. איין זאך וואס פונקט פאר דיר. ס'איז זייער וויכטיג ארויסצוברענגען ווייל ס'דא מענטשן וואס קומען צו מיר און זאגן מיר, איך זיץ שוין דא, איך דארף טאקע דאס און דאס, אבער דאס טאטשט מען נישט. איך זיץ שוין דארטן מיט עני אנדערע, מיט א סיסטעם, ער זיצט שוין מיט אסאנא, ער צאלט שוין, לאז מיך דארטן, ס'איז שיין, ס'איז איך קען באשטיין צו האבן א pipeline פאר מיינע leads, פאר מיינע זאכן, איך וויל האבן אלעס אין איין פלאץ, אלע טעקסט מעסעדזשעס, טויש מיך נישט. טויש מיך נישט, אבער איך וויל אונז זאלן קענען רעדן איינער מיטן צווייטן. so דאס איז איינע פון די זאכן וואס אונז האמיר מורא'דיג שטארק אויסגעארבעט, אז אונז קען מיר היינט כמעט מיט almost you name it און אונז קען מיר דאס טון. כמעט יעדע platform איז connected מיט די סיסטעם. קען מען connect ן מיט דזשימעיל, כ'מיין די basic זיכער, די דזשימעיל מיט די זאכן איז like איז אלע ווייסן. intuitive און איז natively integrated. but אונז קען מען אפילו integrate ן מיט זאכן וואס כ'האב גערעדט צו certain customers האבן מיר געזאגט זיי האבן זאכן וואס כ'האב נישט גע'חלומ'ט אפילו אז אז וויאזוי הייסט נאר אז אפילו דא אז זיי איך קען integrate ן, איך האב זייער א גרינגע וועג צו integrate ן ווייל מיין סיסטעם איז designed צו קענען מורא'דיג גוט integrate ן, but זיין סיסטעם האט יא, די תירוץ איז היינט ס'דא היינט אסאך tools וואס איז געמאכט צו קענען connect ן איינס מיטן צווייטן וואס זיי ברענגן צוזאם און זיי האבן שוין געמאכט כמעט יעדע מין connection, קען זיין איך רעד צו הייל איך רעד צו הויעך אבער אבער אונזער סיסטעם איז designed אונזער סיסטעם איז designed אז אויב דו נוצט any any platform, כמעט יעדע platform וואס האט א א געהעריגע online preference presence, זיי האבן א געהעריגע website און געווענליך האבן זיי א integration זיי האבן וועגן וויאזוי מען קען רעדן מיט זיי, רעדן מיט זיי יא. so קען איך אויך, פארשטייט זיך basic QuickBooks די מינע זאכן איז like א קליק פון א button און ביסט inside, עס איז איך דארף נישט אפילו. ער זאגט מיך אז מען קען אפילו שיקן א customer זיין נאמען קומט נאר ווי ארויף ווייסט שוין די סיסטעם וויפיל געלט ער איז שולדיג און דו קענסט געבן א דריק ask for payment now און ס'געט א שיק א message אדער ס'געט אים א call אפילו, ס'קאלט אים pay now און ער באקומט א call יא ווער דאס עס איז עפעס א סיסטעם אויטאמאטישע סיסטעם בעט דיין payment יעצט אלעס פארט אויטאמאטיש דא ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס okay so יעצט לאמיר לאמיר כ'האב פריער געזאגט כ'גיי עס אביסל צונעמען אויף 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 פשוט פשט פאר די עולם צו פארשטיין so קודם כל אזוי קלוגער איז א אוועקגעשטעלטע סיסטעם צו מסדר זיין אלעס אין איין פלאץ פאר א fraction פון די פרייז וואס דו, fraction מיינט פאר א קליין, פאר א פראצענט, פאר א מעשה געלט פון די פרייז וואס דו צאלסט, okay? יעצט אזוי, די, יעדע ביזנעס היינט, כ'האב שוין אנגעהויבן די שמועס מיט דעם, און כ'גיי ענדיגן מיט די שמועס מיט דעם, האט פופצן applications, okay? און פופצן applications צו run ען כל מיני זאכן פאר דיין סיסטעם, צו כדי דו זאלסט קענען זיין רואיג. דא קומט קלוגער איין זאך, ער הערט דיך אויס, ער זיצט מיט דיך פאר אפאר כ'ווייס נישט ווי לאנג ער דארף זיצן אפאר מינוט אדער whatever ס'איז, אויסארבעטן פונקטליך וואס דו דארפסט האבן פאר דיין ביזנעס, און ער מאכט ער לייגט דיך אוועק א סיסטעם, דארפסט נישט טוישן גארנישט דארפסט נישט מאכן, יעצט איך קען געדענקן אין אמאליגע צייטן ווייס איך מיין זיידע פלעגט ער איז געווען א ער איז געווען א סוחר ער האט פארקויפט פארקויפט הייזער okay okay איז ער געשטאנען מיט זיין book ער האט געהאט א book און ער פלעגט ארויסגיין ער פלעגט שרייבן okay די אינגערמאן האט היינט דינגען יא ער איז שולדיג פופצן למשל כ'ווייס דעמאלטס האט געקאסט פופצן דאלער א חודש פאר rent okay שרייבט אראפ פופצן דאלער א חודש. קענסט גלייבן פופצן דאלער א חודש דעמאלטס? פופצן דאלער א חודש rent, ס'איז טייער געווען פאר א גרויסן הויז, so פופצן דאלער א חודש rent, און ער שרייבט עס אראפ, און יעדע די דריטע טאג פון טבת האט זיך אנגעהויבן, מיינט די דריטע טאג פון יעדע חודש דארף ער צאלן, okay, שרייבט עס אראפ, יעצט וויל ער follow ען up, ער ווייסט ס'איז דא נאך א אינגערמאן וואס קומט צו פארן, און ער גייט דארפן אויך דינגען צוויי דריי הייזער פאר די משפחה, דארף ער זיי נאכפאלן, דארף ער געדענקן, okay לאמיר call ן משה בערקאוויטש און אים call ן געדענקן צו דערמאנען אז ער וויל אויך דינגען פאר זיין משפחה דריי הייזער, okay, זייער complicated זיך יעצט געזאגט, אבער בעצם ער ס'האט געדויערט אזוי לאנג צו שרייבן, און ער אזא מענטש ווי אים גייט נישט וועלן הערן פון קלוגער אדער פון גארנישט, אבער וויל איך ענק זאגן פאר איך וויל רעדן צו די אינגערמאן פאר א מינוט, איך וויל כאפן א שמועס מיט אים, איך וויל אים זאגן, אינגערמאן הער מיך אויס, דו, איר, עטץ, טאקע שרייבט אראפ אויף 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 paper, איך קען א אינגערמאן גראדע, ער פארקויפט האלץ, אלעס איז געשריבן ביי אים, יא אלעס איז אראפגעשריבן, מען האט א sheet, actual spreadsheets, spreadsheets, papers, שרייבט אלעס אראפ. יעצט, היינטיגע וועלט, רוב עולם ווייסט שוין נישט וואס א paper זעט אויס, מען קען, איך מיין א טשעק אפשר, מיט געלט, מען קען פילן עפעס. אויך נישט, אויך אלעס נישט. online. אלעס איז, אלעס איז היינט, אלעס איז היינט אין די לופט. מען זאגט, און ס'איז ממש גארנישט, יא? יא. ס'איז שומע כעונה, that's how it works, okay. יעצט. די ביזנעס וועלט, אזוי פארט עס היינט. דו ביסט אין ביזנעס, דו שרייבסט אויף פעיפער, אבער בעצם, איך וואלט געזאגט 99 פראצענט פון דיינע קלייענטס זענען אויף די קלאוד, אין די אין הימל, אקעי? צו צוקומען צו זיי דארף מען האבן די מינס. יעצט קענסט בעטן דיין פעטער, אדער דיין דיין אייניקל, אדער דיין דיין תלמיד, טו מיר א טובה, גיי אריין דארטן, טשעק צו ער האט געשיקט א זעל צו נישט. אקעי. מיין פוינט איז, דו ווילסט נישט דארפן אנקומען צו דערצו. דו ווילסט נישט דארפן נאכפאלגן און נאכלויפן מענטשן. סאו זאג איך אייך אויכעט, פאר אייך איז דאס אויכעט זייער וויכטיג. קענסט ווייטער בלייבן מיט די פעיפער. דארפסט נישט אנקומען צו גארנישט. איין סיסטעם, ער נעמט צאם אלע די קאפ ווייטאג, ער לייגט עס אריין אין איין פלאץ, און ס'אטאמאטיקלי פארט עס, עס איז עס איז א שאד אידיש געלט נישט צו עס טון האלט איך. ס'האט מייסטנס דערמאנט מיך אז דו רעדסט וועגן פעיפערס, מענטשן דרייען זיך ארום אסאך מיט ביזנעס קארדס. יא, ביזנעס קארדס אויכעט, יא. און מ'געט איבער, מ'דרייט, מ'גייט צו א ביזנעס שאו, מ'דרייט, מ'געט איבער א ביזנעס קארד. איינע פון די זאכן וואס מיין סיסטעם האט, אז דו גייסט ארום אדער דו האסט א כלים, קענסטו נעמען א ביזנעס קארד, מאכן א פיקטשער, און ער עקסטרעקט אלע אינפארמעישן און ס'סעיווט דיך קאנטעקטס. און דו קענסט מאכן אפילו אוטאמעישן אויב דער איז א נייע מענטש מ'דארף אים פאלאו אפן, קענסט מאכן אזוי ווי די צו כאפן די אינפארמעישן פונעם מענטש. און געדענק, אדער קענסטו מאכן גראד אז באקומען א טעקסט מעסעדזש, היי חיים, נייס טו מיט יו, און לעטס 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 קאנטיניו. לאמיר ווייטער רעדן. קענסט מאכן אז אוטאמעטיקלי באקומען. דו דארפסט נישט דארפסט נישט אריינגיין, מאך די פיקטשער, ס'עקסטרעקט, סעיווט, און יענער באקומט שוין א טעקסט מעסעדזש. איך האב איך פארגעסן, איך זאג דיך, איך האב דריי מענטשן וואס איך ווייס איך דארף זיי קאלן, איך האב פארגעסן שוין, ווייל איך האב נישט קיין געהעריגע סיסטעם. איך זאג דיך, ס'ליגט ערגעץ, אויף אימעיל ליגט עס. האסט נאכנישט. איך האב נאכנישט געקאלט, איך גיי זיי קאלן. האסט נאכנישט די סיסטעם. איך האב נאכנישט די סיסטעם, יא. ער האלט מיך אינמיטן בויען די סיסטעם, דאס איז אמת, נישט אינמיטן, איך האב נישט קיין, זעסט דיך, איך האב גערופן דא צו עס מאכן פאר מיך, האב איך געזאגט, נו, לאמיך שוין רעדן מיט דיך אויך פאר די ציבור. די פוינט איז אז, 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 צוריק גיין, וואס איך האב געוואלט זאגן פריערט, ספענדן די די אמאונט פון געלט אויף סובסקריפשאנס איז א קאפ, עס איז ממש א הימל געשריי דאס איז ממש א תורה חסה על ממונם של ישראל, מען טאר דאס נישט טון. אקעי, נאכדעם רעדן פון כשר, כ'האב גערעדט מיט חיים וועגן דעם, ס'איז א אינטערעסאנטע נקודה, איך וויל בלייבן כשר, איך וויל נישט דארפן צוקומען צו די אלע דעווייסעס. יעדער איד וויל. יא, יא, איך רעד, איך רעד, איך רעד פאר, איך רעד פאר מיך, איך רעד פאר די כלל אבוויעסלי, אבער די פוינט איז אז יעדער איד וויל בלייבן כשר, מען וויל נישט דארפן צוקומען, מען האט מורא, די וועלט האט מורא, מען הערט פון AI, טשעט דזשי פי טי, און מיין טאטע פרעגט מיך וואס, ווען, ווי, ווי, וואס מיינט AI, ווי קומט, וואס דארף מען טון מיט דעם, און וויאזוי קומט עס אריין אין מיין לעבן, אין די ביזנעס, אין די ארבעט, און ס'איז ס'איז סקערי, מען טראכט אריין א סעקאנד, יא? סאו דארף מען געדענקן אז ס'דא מענטשן פארקערט וואס נוצן טאקע די יכולת פון די AI צו געבן פאר ענק א א פאסיביליטי, א מעגליכקייט נישט צו דארפן אנקומען צו AI, פארשטייסט? סאו סאו ער גייט מאכן זיכער מיט דיין קלוגער סיסטעם אז זאלסט נישט דארפן, זאלסט קענען ווייטער אנגיין מיט דיין טאג אזוי ווי ס'גייט ווייטער, נאר זיין אסאך מער רואיגער אז דו ווייסט אז זאכן ווערן ווערן קעיר גענומען פון. און נישט נאר דאס, לאמיר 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 נאך א זאך, נאך איין נקודה און מיט דעם גיי איך ענדיגן. אקעי, וואס איך גיי ענדיגן, מיין מיין נקודה. יעצט ביז יעצט, אמאל ווען דו זאגסט פאר דיין זיידע, ווייסט זיידי, ס'גייט קומען א צייט אז מ'עט קענען שיקן א מעסעדזש, אין א סעקונד גייט יענער באקומען, יא? כ'האב עס געמאכט גראדע אויף מיין עד פאר אים. סאו, למעשה דעמאלטס האט עס געדויערט צייט, מ'האט געשיקט א בריוו, מ'האט געשריבן א בריוו, מ'האט עס אריינגעלייגט אין די פאסט, מ'האט עס געשיקט אין פאסט קעסטל און ס'איז אנגעקומען נאך צוויי וואכן צו יענעם און יענער האט געדארפט צוריק שיקן. א גאנצע איין קאנווערסעישאן וואס דויערט היינט א סעקונד האט געדויערט דעמאלטס א חודש. שטעל דיך פאר מ'דארף ווען אריינלייגן אויכעט מעסעדזש ריסיפט, מ'האט עס געליינט, די ריעד מעסעדזש, שטעל דיך פאר מ'דארף דאס אויך אריינלייגן א פארט אוו די צייט. עקזעקטלי. דו זאלסט צולייגן נאך זעקס וואכן. זעקס וואכן. און נישט נאר דא, טעלעגראף, צוריק גיין, בקיצור, ס'איז דא טעלעגראף, ס'איז דא פאוסט, ס'איז דא, שפעטער איז געקומען א נייע זאך, א אויפקום, אימעיל! אה! אימעיל! די עולם האט זיך גערעגט, ס'איז א אימעיל! האסט מיר געשיקט א אימעיל? כ'האב עס נאכנישט געזען! ניין! כ'גיי עס עפענען נעקסטע וואך דאנערשטאג! דאס איז געווען דעמאלטס, איך געדענק נאך. שפעטער איז צוגעקומען די די איידיע פון טעקסט מעסעדזש, אדער נישט טעקסט מעסעדזש, ענסערינג מאשין. BBM, מיט אלע זאכן, יא. ענסערינג מאשינס, וואויס מעילס. סאו יעצט ווען זיידי קומט אריין היינט אין יאר, ווי מיין רבי רופט עס זיך דא, איינער האט געהאט טענות איך האב עס קאמביינט, אבער מיין רבי האט עס אזוי געזאגט, ס'איז היינט תש טווענטי סיקס, מיט זיינע מצב ס'איז אלעס קאמביינט היינט, ליידער, איך וויל נאר זאגן, שוין, משיח זאל שוין קומען, ס'איז שוין, אבער די פוינט איז ניין, ס'איז זייער, ס'איז זייער, ס'איז א נקודה וואס מ'דארף, מ'מוז זאגן, מ'מוז עס ארויסזאגן, אקעי, איז די זיידי, זיידי קוקט עס אן, ער זאגט, רחמנא לצלן, דאס האבן זיי געזאגט אז, דאס? יעדער מענטש וואס איך זע דרייט זיך היינט מיט פופצן אנדערע פלעצער פון וואו ער באקומט זיינע מעסעדזשעס. א וואויסמעיל פון גוגל וואויס, און איינס פון די IVR סיסטעם. א מינוט, ניין, ס'איז פון מיין פערסאנעל טעלעפאן נאמבער. ס'א מינוט, סאו וואו האט ער געקאלט פון? און ווען call איך אים צוריק און ווי call איך אים צוריק? וואס איז זיין טעלעפאן number? שטייסט? ער האט 15 phone numbers. איך וויל אים נישט צוריקקאלן פון מיין cell, וויל איך נישט הערן מיין cell number. Exactly. יא. איך וויל נישט וויסן מיין טעלעפאן number. אוי, איך האב בטעות געקויפט מיין personal טעלעפאן, וואס טו איך יעצט? און איך האב דאס אויך אזויפיל מאל. און מיר גייען נאך ווייטער, וואס האב איך גערעדט מיט יענעם? איך האב שוין יא געקאלט, וואס האב איך גערעדט מיט יענעם? Exactly, אה. דאס איז איינע זאך, by the way, אונז קען מען, יעדע phone call ווערט recorded און עס ווערט אריינגעלייגט א פאר, אזוי ווי אז דו שיקסט יענעם א message. און ס'ווערט טרענסקרייבט. ווערט א, אויב ס'איז ענגליש קען עס אפילו ווערן טרענסקרייבט אויך, אבער אפילו ס'איז אידיש, קענסט עס, קענסט עס האבן די recording דארטן, קענסט אייביג צוריק גיין. אידיש איז גוט אויך פאר מענטשן וואס האבן א team. מען גייט eventually האבן אידיש. ס'איז שוין, יא, מען דארף נאר קענען. ס'איז שוין דא, מען דארף עס integrate ן. מען דארף עס קענען גוט מאכן. יא, יא. ס'איז דא מענטשן וואס, כ'זאג ס'איז דא מענטשן וואס ארבעטן אויף אידיש אז מען זאל קענען טרענסקרייבן. טרענסקרייבן מיינט א מענטש וואס זיצט אין א AI מאשין און ער שרייבט אראפ וואס דו זאגסט זייער שנעל און ס'ווערט אפגעשריבן. דאס איז טרענסקרייבן. ער שרייבט אראפ, אמאל אין court cases, מען פלעגט גיין צו די court, צו די צו די געריכט, זיצט דארטן עפעס א מענטש ביי א typewriter, טק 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 יעדע זאך וואס דער judge זאגט, דער מענטש זאגט שרייבט ער אראפ. So דאס איז טרענסקרייב. די voicemail וואס דו לאזט ווערט אפגעשריבן. Okay. So צוריק גיין צו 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 וואס איך האב געהאט מיט זאגן, זיידי ווערט ער גייט גייט זאגן ער גייט ארויסטשעקן, זיידי גייט זאגן איך בין done איך פארמאך די יאר, איך גיי איך גיי צוריק צו איך גיי צוריק צו די תש"י-ס, נעם עס גיי איך צוריק, איך דארף עס נישט האבן, לאז מיך אפ, איך שרייב א איך שרייב א בריוו, ביט. פארשטייסט דאס איז מיין point, די point איז אז מאך עס גרינגער, ס'איז דא געקומען קלוגער, איין inbox, איין mailbox, איין זאך, אלעס פארט אריין דארטן, קענסט אפילו שיקן, און איך איך ער דערמאנט נישט קיין סאך ווייל מענטשן היינט נוצן נישט אזויפיל, אבער די government systems ארבעט נאך אויף דעם, אויף fax, מ'דארף שיקן א fax פון די medical records עפעס א דאקטער אדער עפעס, אלעס פארט אריין אין איין פלאץ, איך זע, ס'איז ס'איז ממש email, text message, WhatsApp, אלע אלע אלעס פארט אריין, און דארפסט נישט האבן גארנישט, דארפסט נישט האבן קיין access צו WhatsApp, דארפסט נישט האבן קיין access צו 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 די אלע social media, social media בכלל איז א נקודה וואס רוב entertainers היינט האבן עס, יא, און איך קען אסאך פערזענליך זינגערס מיט מענטשן וואס ווילן נישט האבן קיין access צו דעם, זיי ווי אמת, איך קען א זינגער פערזענליך וואס ער זאגט מיך, איך וויל פארמאכן אלעס, איך דארף עס נישט האבן. אבער בעצם, ס'איז דא די חברה וואס hire ן אים, וואס וואוינען אין די Five Towns, אדער וואוינען ערגעץ ווי אין אין Okeechobee, איך מאך א joke, זיי וואוינען ערגעץ ווי אין די הרה ארורה ארויס, און זיי האבן, כ'האב סתם געזוכט א נאמען וואס איז נישט דא יעצט אין די נעבן מיך, די point איז אז זיי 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 האבן יא די זאכן, די מיטלען, און זיי דארפן הערן, זיי דארפן הערן פון אים, ער דארף מאכן noise, זיין. מיך האט א זינגער פארציילט, יא. ער האט decided ער גייט אראפ פון די גאנצע זאך, און נאך א שטיק צייט, ער באקומט א call 3 יאר שפעטער, ער זאגט מיר, איך הער זאגן אז דו זינגסט נאך? איינער call ט אים אן, יענער האט אים געהאט גענומען אלע חתונות, זיינע קינדער'ס חתונה. און האט נישט געוואוסט אז ער זינגט. ווען יענער האט צוריק אנגעהויבן צו post ן basically, דער זינגער האט אנגעהויבן צוריק צו post ן, איך וויל זען צו ס'מאכט א חילוק אדער נישט, באקומט ער א phone call, יענער האט חתונה געמאכט, און ער האט אים געהאט גע skip ט, האט אים נישט באשטעלט, און יענער זאגט אים, איך האב נישט געוואוסט, איך האב געמיינט דו האסט גע stop ט, so דער זינגער זאגט מיך, איך מוז, איך האב געהערט צו ברוך איך מוז טאקע ווייטער post ן. ס'איז א שווערע זאך. ס'איז א זאך וואס איז א מורא'דיגע נסיון, ווייל פון איין זייט ער וויל עס נישט האבן, ער וויל זיין אויסגעפלאגט, אבער ער וויל ווייטער קענען post ן. יא, און איך זאג דיך, קלוגער איז אסאך. דאס איז די זאך וואס ס'איז גוט אויסצוברענגען טאקע, אונז האבן ארויסגעשטעלט אז אונז integrate מיט כמעט יעדע social media platform, אויף אזוי ווייט אז דו דארפסט נישט קענען אפילו וויסן אז דו own סט עס, אבער דו קענסט דרוקן א button אין די סיסטעם, שיק עס ארויס, כ'וויל די עולם זאל זען אז איך בין דא. און קענסט schedule ען, קענסט מאכן certain זאכן וואס איז א סיסטעם וואס געמאכט, ס'הייסט א social media planner, קענסט אריינלייגן, אונז דארף מען נאר איינמאל connect ן די buttons, און פון דא ווייטער אלעס ווערט געטון אין די קלוגע סיסטעם, און דו זעסט נישט גארנישט, באקומסט נישט גארנישט צוריק, unless אז דו ווילסט קענסטו באקומען, אויב יענער שיקט דיך א message private, זאלסט אריינגיין אין דיין inbox, but דו זעסט נישט גארנישט, דו זעסט נישט קיין recommendations, קיין איין. ס'קומט צוניץ ווייל בעצם עמעזאן, אפילו לאמיר זאגן עמעזאן, דו פארקויפסט בעטן אויף עמעזאן, יא? און דו פארקויפסט נישט נאר בעטן נאר פאר אידן, דו פארקויפסט עס אויך פאר גוים, און גוים זענען אויף social media, so וויאזוי גייסטו זיי וויסן פון דיין קאמפאני, עס איז דא טויזנט אנדערע companies, וויאזוי גייסטו זיין די top, וויאזוי גייסטו זיין די בעסטע און מאכן די מערסטע געלט אלס א איד, מוזטו האבן access צו דעם, און ס'איז רחמנא לצלן, מענטשן ווילן נישט האבן קיין access צו דעם, איך איך וויל אויך נישט, אבער יעצט קומט ער און און ממש, איך זאג דיך, עס איז אוודאי אסאך רבנים שטיצן דאס וואס ער טוט, אסאך רבנים שטיצן דאס, און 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 איך איך בין גלייב דא, איך בין נישט קיין דעת תורה, איך קען נישט דא זאגן פאר ענק וואס מ'גייט דא דארפן טון, אבער מ'גייט דארט מענטשן, מ'גייט מענטשן ברענגען, מ'גייט מענטשן ברענגען מענטשן וואס וואס שטיצן דאס, אויב אונז ווילן, אויב ענק ווילן הערן מער פון דעם, צו ס'איז ס'איז כשר, נאכאמאל, א א מענטש דארף עס נישט האבן, וואס זוכסטו בכלל דא? איך רעד נישט צו דיך, איך רעד צו מענטשן וואס דארפן דאס האבן, okay? געווענליך ביזנעס וואס ער האט anyways אזעלכע מינע זאכן, כאטש איך האב עס אין איין פלאץ פאר א גוטע פרייז, פאר א. און איך וועל זאגן נאך מער, א מענטש וואס טראכט ביי זיך, למעשה דארף איך עס האבן, קענסט די מענטשן וואס האבן די tablet ביי די זייט, איך דארף שוין נישט די tablet ביי די זייט, איך דארף עס נישט האבן, איך דארף גארנישט האבן יעצט, איך בין זייער comfortable צו זיין אן דעם יעצט אויכעט, איך בין זייער comfortable צו זיין כשר און נישט נאר בלייבן מיט מיין כשר'ע flip phone, און that's it. די קאמפיוטער אין די אפיס און איך ווייס איך האב איין website צו זיין אויף, שטעל דיך פאר איך קען זאגן משומר אדער ווער עס גדר אדער אלע אנדערע filter companies, פארמאך אלעס און לאז נאר דאס אפן. די רעדסט פון website? יא. דו קענסט האבן נאר קלוגער און קלוגער וועט דיך בויען דיין website אויכעט. אונז האמיר א built in website builder וואס איז געמאכט אז א מענטש וויל האבן א website information וויל קענען מאכן נעמען payment זאכן, דאס קען מען דאס אויך טון inside אויכעט. סאו בויסט א website אינעווייניג אין די קלוגער איז די איינציגסטע זאך וואס דארפסט געדענקן, דארפסט גארנישט געדענקן. גארנישט. ס'וועט קומען צוואנציג יאר ארום פון יעצט און איינער פרעגן, ס'איז דא עפעס א website, וועלכע website? איך קען נאר איין website, איך קען נאר קלוגער, איך האב נישט קיין אהנונג וואס דו רעדסט פון. יא, ניין, זיינע זיינע clients גייען יא וויסן נאר זיין website. יא, איך מאך א joke, איך זאג ווייל ס'איז מיר. ער פון זיין זייט ער דארף וויסן איין זאך, ער עפענט אויף זיין browser, קלוגער dot com, that's it. That's it. ער גייט נישט אין ערגעץ אריין ערגעץ אנדערש, אלעס ליגט דא. יא, דארף ניטאמאל געדענקען צו גיין צו Google, הערסט א מעשה? און די בעסטע, און איך וויל אויך צולייגן, ס'איז נישט נאר געמאכט פאר מענטשן וואס קומען שוין, ס'איז דא מענטשן וואס הייבן יעצט אן און זיי זיי טראכטן, איך רעד צו איינער, איך האב דיר פריער פארציילט, ער האט געוואלט יענער געדארפט די rentals, דא דארף זיך מענטשן האבן certain זאכן זיי ווילן בויען, זיי טראכטן גראד פון custom, זיי מיינען זיכער אז זיי האבן like זיי זענען די נעקסטע איך ווייס וואס, די נעקסטע גרויסע Uber און זיי ווילן עפעס א custom זאך, ער קען, ס'לוינט זיך אסאך מאל צו call ן געוואר צו ווערן אז ס'קען זיין אז ninety percent קען מען אונז אים געבן, איי ער דארף דיך הונדערט percent? אבער די צען percent וואס ער דארף איבעריג, אונז קען מען מאכן א integration מיט any אנדערע זאך וואס עס גייט אים געבן אפילו די איבעריגע צען percent אויך, און ער גייט זיך שפארן א bunch געלט פון בויען custom, אסאך מאל קען מען בויען גאנצע, אונז קען מען אפילו אויך בויען custom, אונז קען מען אפילו אויך בויען custom זאכן אין אונזער סיסטעם, אז די מענטש אויב ער האט certain זאכן וואס איז ממש טאקע נישט דא אין די זאך, אונז קען מען דאס אויך בויען. אבער אויף א מעשה געלט פון די פרייז. יא יא זיכער. א חומש אפשר, okay ווייסט א חומש, אבער ס'איז אויך קליין געלט, ס'איז גארנישט. אויך נישט, כ'גלייב נישט אזויפיל געלט, כ'האב געהערט די פרייזן פון די, איך, ס'איז א joke, איך האב גלייך געזאגט, חיים איך sign אויך, גיב דיך מיין credit card, נעם עס, מאך עס. Okay, so וויאזוי קומט מען אן צו קלוגער? אחרי הכל האט מען יעצט געשמועסט, איך האב א לאנגע שמועס וועגן די גאנצע די קאפ ווייטאג, און מ'האט געהאט, און מ'האט דא די solution, מ'האט א קלוגער solution, קלוגער solution, פארשטייסט? צו די צו די צו די גאנצע קאפ ווייטאג. וויאזוי קומט מען צו צו דיך, און וויפיל קאסט עס למעשה אנצוקומען צו דיך? זאגסט דאך אז ס'איז free, האסט מיר געזאגט פריערט, ס'קאסט נישט קיין געלט. יא. So free, קודם כל, obviously אויב anyone האט any question any שאלה און ער וויל באקומען א consultation, אונז offer ן מיר א free consultation, free demo לאמיר עס רופן, so אויב איינער וויל, ער וויל הערן מער, ער וויל זען צו ס'איז געמאכט פאר זיין ביזנעס, ער קען any time אדער קען ער ארויפגיין אויף אונזער website קלוגער dot com slash demo, וועט אים טראגן צו א page ווי ס'וועט אים, פארשטייט זיך געמאכט מיט אונזער סיסטעם וויאזוי ער קען באשטעלן, ער קען עס באשטעלן אדער קען ער אונז call ן, eight four five, three three five. Three three four three. נאכאמאל, eight four five, three three five. Three three four three. Okay. און פארשטייט זיך ער דרוקט נומער איינס וועט ער קענען הערן מער וואס אונז טוהן מער, ער גייט איבערהערן די גאנצע שמועס אין צוויי מינוט, אדער דרוקן נומער צוויי וועט ער אנקומען צו אונזער sales team, ער קען באשטעלן א צייט, מען קען רעדן, אונז קען מען ווייזן אלעס, פארשטייט זיך עס קען מען עס ווייזן, לכתחילה איז בעסער אויף א demo, מען ווייזט אזא Zoom meeting. יא. אדער קען מען טעקסטן, מען קען טעקסטן אלע מיני וועגן, אדער מען וויל אימעילן, קען מען אימעילן info at קלוגער dot com, אונזער website איז KLEEGR dot com. That's it. יא, info at קלוגער dot com, און קענסט שיקן, און hopefully אונז זעמיר try ען צו העלפן, אונז זעמיר מורא'דיג try ען מיט זיין מיט די פרייזן מורא'דיג זייער user friendly, זייער קלאר, זייער קלאר, יא, ס'זאל מענטשן זאלן, Transparent. סיי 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 transparent און סיי אויך אונז try ען צו זיין budget friendly, מענטש דא מענטשן וואס זאגן איך וויל נישט, אונז רעכן מיר זיך, און די בעסטע זאך איז אז אונז זעמיר מורא'דיג שטארק אוועקגעשטעלט אז דו ווייסט, איינמאל דו זעצט זיך ארויף דא, ווייסטו וואס דו צאלסט. אונז גיימיר נישט מארגן קומען זאגן, אה פאר דעם נאך דרייסיג דאלער א חודש, נאך צוואנציג דאלער א חודש פאר דעם. אוואדע, אונז גיימיר נישט זאגן אז דו גייסט האבן, אונז האבן אויסגערעכנט א ליסט פון זאכן, עס איז דא מסתמא נאך צוואנציג זאכן וואס האבן נישט אויסגערעכנט, דאס קען מען טון. די סיסטעם איז אזוי, איך זאג אייביג פאר clients, אז ס'איז מורא'דיג advanced און complicated פאר די developers. אונז קען מען טון וואס אונז וויל מיר, אבער פאר די user, פאר די end user, זיי זעען ממש וואס זיי ווילן, און ס'טוט וואס זיי ווילן הערן אז ס'טוט. איך האב נישט קיין כח פאר דיינע זאכן, איך הער אלע ניין, okay, דו ווילסט נישט, דו ווילסט נישט זען מיליאן tabs, דו ווילסט נישט זען מיליאן settings, דו ווילסט נישט זען, דו ווילסט נאר קענען זען איין זאך, יא, דו ווילסט נאר זען איין זאך, דיינע פלעצ, דיין, איך קען נאך מאכן נאך מער, דו האסט א team, דו קענסט זאגן פאר דיין די team, די member, ער זאל נישט זען דאס און דאס און דאס, ער זאל בכלל, ער זאל נאר זען וואס זאכן גייען פאר אים, ער זאל נישט קענען, ער קען, ער קען יא שיקן א invoice אבער נישט. cancel ען, ער קען נישט אבער refund קען ער נישט. געלט קען ער נישט נעמען. ער קען נעמען אבער נישט באצאלן, ער קען נישט צוריק געבן. די member יא, דו קענסט מאכן accounting, קענסט טון אזויפיל זאכן, אונז קען, obviously אונז זיצט מיר דא, אונז געבן מיר דיך נישט איבער קיין blank זאך, אונז זיצט מיר מיט דיר, אונז רעדן מיר מיט דיר, אונז זיצט מיר א שעה צייט געווענליך, אסאך מאל א האלבע שעה, אסאך מאל מער, און געבן customer support דורכאויס די חדשים. אוודאי אזוי וואס די שאלה, אונז געווענליך basic customer support איז free of charge, אונז טשארדזשן מיר נישט, עני דארף אזא change ארויף אראפ, אונז טוהן מיר דאס, אונז איז א part of אונזער, פאר דעם פאר דעם פאר דעם זעמיר דא. און זיצט מען און זיצט מען געווענליך אנפאנג עניוואן סיי איז א נייע ביזנעס סיי ער איז א עקזיסטינג ביזנעס ער קומט פון א אנדערע פלעטפארם די בעסט אויב איינער קומט שוין פון אונז האבן געהאט איינער פון האבספאט אונז האבן געזיצן האבספאט? האבספאט ער איז געזיצן דארטן ער האט געצאלט דארטן איבער אפאר הונדערט דאלער א חודש לייק ליטערלי ביטווין צוויי פלעטפארמס דארטן ער גייט זיך שפארן באלד דריי פיר הונדערט דאלער א חודש דריי פיר הונדערט דאלער א חודש? דאס איז בערך פינף טויזנט דאלער א יאר דו פרעגסט מיך פון פארוואס איך רעד פון די געלט א גאנצע צייט. יא אמת אבער איך הכל הולך הכל הולך אחר הדאלער. אבער די בעסט פארט איז, ער זאגט מיר די בעסט פארט, ער איז נישט געקומען וועגן די געלט. יענער מענטש איז נישט געקומען, ער זאגט ער זעט די פלעטפארם, ער זאגט מיר wow חיים, דו ווייסט איך זאג ער זאגט איינער וואס קען האבספאט ווייסט זייער גוט וואס איך רעד. האבספאט האט אין זיך, זענען זייער זייער טאקע סאפיסטיקעיטעד מען קען טון מורא'דיגע באנטש זאכן, וואס טעקניקלי רוב זאכן קען מען עס אויך טון, ס'איז נישט אזויווי לייק איך קען נישט דאס קען נישט יענץ, אבער ער געבט פאר די יוזערס א אלטע ס'קומט די אלטע סיסטעם און ס'ווערט קאמפליקעיטעד און דו הייבסט אן צו זאגן קענסט דאס אויך טון דו הייבסט אן צו רעדן יא פאר עדישענעל פערציג דאלער א יוזער קען מען דאך דאס אויך טון לאז מיך אפ א יוזער א יוזער סאו ס'איז א זייער א קלארע קלינע סיסטעם און די בעסט פארט איז אז אונז קען מען נעמען די מענטש וויל וואקסן מארגן ער וויל צולייגן דאס ער וויל צולייגן א טשעטבאט ער וויל צולייגן אזא א סיסטעם וואס זאל אים מאכן דעסיזשענס זאל טראגן און ברענגען און מאכן אונז זעמיר אויסגעשטעלט צו האבן אזאך וואס הייסט ווארקפלאוס, כ'זוך נישט צו רעדן פון ווייל ס'איז עכט פאר די דעוועלאפערס צו וויסן צו וואס צו טון. ווארקפלאוס. ווייל ווארקפלאוס מיינט ס'איז אוטאמעישאנס. כ'ווייס נישט מענטשן קענען זאכן. אטאמאטיש שיקט עס א מעסעדזש. אין איין ווארט איז, אין איין ווארט וואס אוטאמעישאנס מיינט, ס'דא זאכן וואס הייסט איף, דען, און מ'קען מאכן אסאך אנדערע זאכן וואס הייסט איף. כ'קען זאגן די צייט, די אויב די מענטש האט געשיקט א אימעיל, מיליאן זאכן פארוואס איף. איך קען עס זאגן, איך ווייס וואס ס'איז. כ'קען זאגן איך וויל עס ברעכן אויף אויף לשון נאן עקספערט, יא, פאר די עולם וואס פארשטייט נישט קיין קיין רשי. סאו לאמיך זאגן חומש קלאר, קלאר ס'שטייט געשריבן. פארקערט, רשי, נישט קיין די פוינט איז אזוי. מיינט צו זאגן אזוי, ער האט א סיסטעם, אויטאמאטיש, אויב גרונם שיקט א מעסעדזש צווישן דרײַ נאכמיטאג און פיר נאכמיטאג, דעמאלטס וואס געשעט איז, באקומט עס די טיעם מעמבער שלום וואס ארבעט דעמאלטס דארט אין אפיס. און אויב ער שיקט די מעסעדזש מארגן נײַן אזייגער אינדערפרי באקומט עס יענקל וואס קומט אריין פון נײַנע ביז צוועלף. און דאס איז נאר איינס פון מיליאן מינע זאכן וואס מען קען טון. איינס פון מיליאן. יעצט ביסט א איד, דו לערנסט דיך גמרא, שטעל דיך פאר וויפיל נאך אפשענס דו האסט דארטן, וואס ס'שיקט א. אויב, איך האב פריערט געזאגט וועגן ברוך וואס קאלט א גאנצע צייט, ער פרעגט 26 קשיות דורכאויס די פאון קאל און ער קויפט גארנישט, אויב ברוך קאלט זעהט מען אז ער איז דער שווערע קאסטומער. סאו די, איך האב גראדע געטראכט צו אויסרעכענען אינדוסטריס. אינדוסטריס, יא. וועם זוכט מען אים צו כאפן? יא, זייער גוט געזאגט. אנפאנג האב איך געטראכט, דאס איז די זאך, און זאך מען, איך וויל דאך יא, און דא זיצן טויזענטער מענטשן הערן אויס, וועם גיי איך דא רעדן צו, איך רעד דאך נישט דא צו יעדעם. סאו אנפאנג האב איך געוואלט אויסרעכענען א ליסט פון זאכן, נאכדעם רעד איך צו גערשי, זאגט מיר ווייסט, איך קען א אינגערמאן האט א גראסערי, ער וואלט אונז געקענט נוצן, זאג איך אים, גראסערי? די גראסערי האט דאך אלעס, וואס דארף מען צו מיך, ער האט א געהעריגע פי או, איך קען נישט אריינגיין אין זיין רעדזשיסטער. ער האט א POS, א געהעריגע סיסטעם. א געהעריגע רעדזשיסטער, וויאזוי גייט, איך האב געארבעט אין א גראסערי ביי די וועי. סאו זאגט ער מיר, זאגט מיך גערשי אז אז די אינגערמאן וועם ער קען, ער האט א ער האט א גראסערי, און ער האט א סיסטעם ווי מענטשן קענען אריין קאלן, אדער שיקן א טעקסט אדער א וואטסעפפ, אז א גאנצע ארדער, און וואס געשענט איז, אז יעדע מענטש, ער האט אפאר מענטשן וואס נעמען פאון קאלס, האסט שוין גענומען די ארדער, האסט נאכנישט גענומען די ארדער, מ'האט שוין קעריען, מ'האט שוין פארפילט די אייטעם, מ'דארף צוריק שיקן א מעסעדזש אז יענע אייטעם איז נישט גוט, האסט שוין יא גע. ס'ווערט א גאנצע כאאס. גראדע מסתם קען איך אפילו אינטעגרעיטן אז ס'זאל נעמען די גאנצע פאון קאל, ס'קען זיין, יכול להיות איך דארף זען זייער סיסטעם, אז איך קען נעמען די פאון קאל, אז איך קען נעמען די פאון קאל, די וואויסמעיל טרענסקרייבן, ס'זאל אריינגיין אלעס אוטאמעטיקלי אריין אין די סיסטעם. און מ'זאל זען וועלכע אייטעם מ'האט געקויפט. און ס'זאל זיין א פונקטליכע כאילו ער האט עס באשטעלט אין גראסערי ליין. סאו כ'על דיר זאגן, די בילדינג וואס איך האב געארבעט אין, די גראסערי סטאר, איז געווען א גרויסע בילדינג, איך בין געשטאנען אין איין רעדזשיסטער, און מיין ארבעטער, מיין קאליג, מיין שותף האט געארבעט אויף די אנדערע רעדזשיסטער, די אנדערע זייט. די זעלבע צייט וואס איך געדענק עס איז געשען, האט איינער באשטעלט א קעיס פון אלפאסי וויין, די איטאליענער וויין, געדענק איך דעמאלטס, יא. ער האט באשטעלט א קעיס, ער האט, ביי די אנדערע זייט האט יענער באשטעלט צוויי אדער דריי אדער פיר קעיסעס פון די זעלבע וויין. איך ווייס איך האב געהאט אין סטאק, ער ווייסט. אבער ביידע פון אונז זענען געווען קלוגער פון די סיסטעם, אונז האבן נישט געוואלט אריינלייגן די POS, ווייל יעצט, אונז זענען היימיש מיט אים, מיר ווילן אים געבן, ער איז א גוטע קאסטומער, מיר ווילן אים פילן היימיש, מען טאפט נישט אריין קיין סיסטעם פאר אים, מען זאגט אים שור שור, וואס איז דיין נאמבער, לאמיך שרייבן, אקעי, יעצט געב מיר די געלט, איך שרייב, איך נעם די קרעדיט קארד מארגן, דא אויף פעימענטס, כ'האב נישט קיין, יא, נישט קיין שום פראבלעם. און דערווייל, איך האב פארקויפט און ער האט פארקויפט, און ביידע טרעפן זיך אין די סטאק רום און האבן עס נישט שוין. ווייל דערווייל האט איינער אנדערש פארקויפט. מעשה בכל יום. פארשטייסט? און דאס איז די סיסטעם וואס ער דאס זאגט. איז איינע פון די זאכן, יא. סאו, סאו וועגן דעם וויל איך זאגן אז איך האב נישט, איך זוך נישט אריינצוגיין און זאגן וואס איז די אינדוסטרי יענע אינדוסטרי, אוואדע, כ'גיי נישט זאגן אז זיי האבן געמאכט פאר יעדעם, און דא זיצן, אונז האבן שוין אסאך מאל געדארפט זאגן פאר איינעם גיי דארטן, ס'דא מענטשן וואס דארפן מער קאסטום אויכעט, ס'דא מענטשן וואס זיי מוזן בויען גאנצעטע קאסטום זאכן און. פונקט פארקערט, אויב איינער וויל האבן גאנצע custom, גראדע אונז קען מיר אויכעט בויען זייער אסאך זאכן branded, מענטשן האבן איין branded אז זיי מוזן בלייבן מיט אונזער app, זיי ווילן געבן פאר זייערע customers א app, אונז קען מיר אפילו customize ן אז זיי זאלן האבן א app וואס די customers זאלן מיינען ס'איז זייער נאמען, זיי געבן ארויס אונזער סיסטעם, לאמיר זאגן פאר example, דו ווילסט דו ווילסט געבן, דו ווילסט דיין customers זאלן אריינקומען אין דיין store, דו האסט א website א store, זיי מוזן נישט ארויפקומען אין קלוגער dot com איך ווייס וואס, זיי קענען אריינקומען אין זיין platform, אדער ער, לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש וואס האט טויזנט ארבעטערס, ער וויל נישט אז די טויזנט ארבעטערס זאלן דארפן נוצן קלוגער'ס app, ער וויל, ער הייסט, ער הייסט דאך abc dot com, so ער קען האבן א app וואס הייסט abc dot com. אה, so זאגסט אז איך קען האבן מיין אייגענע Edge, On Edge News האט א אייגענע סיסטעם, ס'הייסט On Edge News, און מיין טיעם זעט On Edge News, זיי זעען גארנישט, זעען On Edge News זעט עס. so די idea איז, אונז זעמיר מורא'דיג מורא'דיג flexible, אונז קען מיר טון מורא'דיגע bunch זאכן, און די בעסטע part איז אז אונז טוהן מיר עס פאר דיך, נישט נישט וואס אונז קען מיר טון גיימיר דיך געבן אלעס הכל בכל מכל, און זעץ מיר זיך אראפ, וואס ווילסטו און דאס געב איך דיך. וואס טוסטו יעצט, אונז try מיר צו פארשטיין פון ווי דו קומסט, ווי דו ביסט, און ווי דו ווילסט אנקומען. okay, אונז גיימיר יעצט מאכן אונזער meeting, איך דארף יעצט טאקע אויפבויען אונז ווייטער אונזער סיסטעם. איז רבותי, חוץ חיים האסט נאך עפעס איין זאך וואס דו ווילסט זאגן פאר די עולם? ניין, איך זאג איין זאך, ס'קאסט נישט קיין געלט, so just call אריין און hopefully וועט מען דיך קענען קלוגער מאכן דיין גאנצע דיין גאנצע ביזנעס. קלוגער מאכן דיין גאנצע ביזנעס, זעסטו וואס ער האט געזאגט יעצט? Wow. איך האב גראדע האב איך איין זאך אלעמאל זיך פרעגן פון מיינע חברה וואס איך וואס איך רעד מיט און איך זיץ מיט דא, און איך ס'איז נישט קיין כ'ווייס נישט קיין פאדקעסט דאס, אבער איך כאטש ווייס איך וויל פרעגן, וואס קען איך א איד ווי איך אדער יעדער איינער נישט קיין חילוק וואס רעדט דא פאר דיך יעצט, וואס קען וואס קענען אונז זיך לערנען פון דיר? ס'קען זיין א מידה, ס'קען זיין א זאך אין ביזנעס, anything. אזוי איך בין קיינמאל נישט ארויפגעגאנגען אויף camera, okay. געשי זאגט מיך קום ארויף. נו. און יא טון נישט טון. איך טו עס. געשי הייסט א טובה פאר א צווייטן נעם עס טון. אויב דאס קען זיך אויסלערנען, איך ווייס נישט. זאגסט אז דו טאנצט אריין, דו ווייסט ס'איז לטובת הכלל. יא, דארף אריינטאנצן, דאס איז אמת, דאס איז יא. אריינטאנצן, נחשון, דארף זיין א נחשון אמאל. זייער גוט. חיים, א גרויסן שכוח פארן ארויפקומען אויף On Edge. Absolutely. Spin the Edge הייסט עס actually. און שכוח, און מ'גייט, און בעז השם יתברך, מ'גייט ווערן קלוגער, okay? און וואס די טעלעפאן נומער נאכאמאל? זיי זענען שוין קלוגער מיטן הערן. מיטן הערן, יא. just פון הערן זענען געווארן קלוגער, יעצט זיי גייען אריין דאס אין די ביזנעס גייט די ביזנעס אויך ווערן קלוגער. רבותי, ווערטס קלוגער. יא, נאכאמאל די phone number, eight four five, three three five, three three four three, any way וואס מ'קען contact ן אזא phone number קענט עטס עס reach ן, און בסייעתא דשמיא גייט מען try ען צו העלפן די best, און כ'האף און בעט דעם אייבערשטן זאל קענען טאקע צושטעלן פאר יעדעם איינעם וואס זיי ווילן, און זאל קענען טאקע deliver ן א פראדוקט וואס עס עס גייט זיין surprised פון די quality וואס מען עס באקומט. זייער גוט, שכוח. שכוח רבותי, און מ'וועט זיך זען בעזר השם אויף קלוגערע זייטן. פאר feedback און ad placement גייטס ארויף אויף onedgenews dot com אדער email טס מיך אויף onedgenews at gmail dot com אדער call טס eight four five six seven one one seven seven five. בשורות טובות בלייבט אינפארמירט און בלייבט on edge.